Ka van on cang ka nu. Kha a si ahcun caan nih a van kan det khawh cang caah kan van thawk pah ko lai i hmaisa bik ah a ṭha zungzalmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Bawipa na kan zaangfah caah nunnak a kan hlanh, damnak a kan pek. Mah sunparnak ca dingah a lam kip in nun a kan cawnpiak zungzal. Hi tutan zongah Bawipa a ṭhat tuk ruangah a kan zaangfah tuk ruangah hi bantukin caan ṭha caan nunung a kan serpiak i ka pa le ka nu zong Bawipa nih ṭhawng taktak in lam hruai hna le kan thinlung nih aa ruahchan ngam lomi hi bantukin kan sin te lunglawm tein Bawipa nih phanhter hna. Hika um chung zong Bawipa nih khuaruahhar damnak ṭhawnnak a zaangfah hna. I Pathian min ka thangṭhat i keimah pumpak zong an cungah kaa lawm tuk hringhran ti kha van dolh ṭhan ka duh. I Bawipa na kan zaangfah i April ni thum in zan hi kan van thawk i tuzan tiang Bawipa na kan zaangfah i tutan tu zarh chung caan ahcun tuzan hi a donghnak bantuk man si rih lai. Zeicahtiah thaizing hi kei zong khualtlawng ding ka si caah khan ka cun ka pa tu hi thaizing kiptuh lei ah kal ve ding si i Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan rih si ahcun June thla zarh hnihnak lei ah khin hi bantukin caan ṭha kan hmu kho lai ti zong zumhnak kan nei. Hi bantuk caan ṭha kan hmuh khawhnak ding ca zongah Bawipa sinah zaangfah kha rih hna zong kha kan in sawm duh hna. Tutan ah hin COVID lio i thluachuah tampi kan rak co cangmi chung zong in kan nun ṭhan khawhnak hnga ding caah tutan ah Bawipa nih kan zaangfah ṭhanmi hi a sunglawi taktak. Kei cu khua ka ruah lengmang tikah hin oh David na zeitin zei ruang Adam he minung hi na hna kha na tenh ti bantuk hin te keimah pumpak nunnak ca hrimhrim zong ah hin cu bia cu ka chim. I Lai miphun ca zong ah ka chim fawn. Zeicahtiah Lai miphun hrimhrim kha Lai holh tein chim si dah mu. Lai holh tein chim cang Lai hmun ka ti bia ka si. Lai miphun zong thluachuah kan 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 co hrimhrim ti kha kei cu ka zum bak ko. Na na belte cu thluachuah timi cu si-tila a cohlang thiam i thinlung ah khan a um zungzal mi si caah khan tutan zong ah khan nawlngaihnak lungput he nan rak ngeih si ahcun thluachuah tampi nan co lai zumh kan nei. Cun comment nan ṭialmi te zong kha kan rak rel tikah zeitluk in dah Bawipa zaangfahnak chungah khan nan rak i lawmh cio timi zong kha a hong lang i lawmh phu hrimhrim a si ko. Zeicah ti si ahcun ka chim zat bantukin kan nun i a phanh lomi, kan ruahnak kan hmuh khawh a phanh lomi chungah khan hi bantukin ka pa nih lam tampi a van kan hmuhsak. Amah hrimhrim nih a ton cangmi in lam a kan hmuhsak tikah hmual a ngei khun. Minung tampi cu a theory a thiammi an um ko. A theory zong cu hmual ngei a um ve ko ee. Sihmanhsehlaw nun in a kalmi si tikah khan aho kan ca zongah kan van ton cio tikah thazaang a kan pek khawh, lam a kan chimh khawh. Atu zong nawl ngai cang nawl ngai mi cangmi nun caah cun hmual ngei chinchin ko lai chim vialte kha. Oh, le tu ah hin zumhnak lei hin cun Pathian a kan zaangfah i zumhnak lei ah khin cun kan zumhnak a ṭhawn pek a der pek ah zumhnak lei khin cun kan bemh ngai tiah ka ruah. Na nawlngeihnak lei kap ah hin tampi kan chambau i keimah hrimhrim ka chambau caah khan a dang zong kha bantuk i keimah bantuk a simi kha nan rak um ve ṭheo lai ti zumhnak ka nei. Kha caah khan atu ka pa nih a chimmi zumhnak le nawlngeihnak hmunkhat i rian ṭuanṭinak vialte le nawlngeihnak ah thluachuah vialte umnak zong kha fiang chin lengmang kan chim tikah khin hmual a ngei khun ti ka ruah. Tuzan zong ah cuka zawn cu van thawk ta ka duhmi cu zumhnak le hmual ngeihnak sorry, zumhnak le nawlngeihnak timi te ah hin kan Bible ca hi kan zoh tikah keimah nih ka hmuh khawh tawk tiang ka chim ko i zumhnak le nawlngeihnak kha zei zei ka ti hnga, zei ka chim hnga, a kalpi kan ti hnga maw, asiloah an zul kan ti hnga maw, kha kha cu ka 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 ve ah ka thiam thiam thlu ve lo mu. Na kha kha an rian ṭuan ṭi ning te kha tuzan ah hin fiang deuh tein te ka pa zong na van kan hrilh fiah khawh cun ka duh ngai. Zeicahtiah Pathian hi kan i pehtlaihnak hin cu hna pahnih cu a biapi tuk in Bible ca a lang ka hmuh le mu. Kha ca khan hi hna pahnih an rian ṭuan ṭi ning kha Zeitin tha zeitila Bawipa kan i pehtlaihnak ah hin cu hna pahnih zawn tete ahcun kan kalpi thiam khawhnak ding caah khan na na bia Thiang Thlarau nan hruai ning te fiang dam dam kan hrilh kho hnga maw timi kha Jesuh kan ta duh. Zumhnak le nawlngaih nawlngaihnak ti. Zumhnak le nawlngaihnak kha tuzan ah area deuh in mu area deuh in vun lut usilaw tiah kan vun ti tikah khan mu. Tutan ka chimmi ah khan kan pale pawl Laitlang i kan rak kal ning, cule Kawlram i kan kal ning, cule vawleicung i Baibal siang pawl i kan kal ning khi keimah tutiang ka relmi ah hin cun pathum a kalmi kan tam bik. Pali a phanmi kan tlawm tuk. I Laitlang ah cun taksa, thinlung, thlarau tiah na kal i kha ka zumhnak ah Laitlang khi Bawipa na ka zaangfah i kan pale he kan i khat ma khat lo thei lo i keimah ka theihmi Laitlang kalnak cun zumh taksa thinlung thlarau kan hman dih ko. Cucu ka zumh ve. Kan hman dih ko. Taksa thinlung thlarau kan hman dih ko i kha khan kan pale Bible siang le kan pale pawl nih taksa thinlung thlarau hnu ah khan mu thinlung timi kha ṭhen hi an ṭhen maw ṭhen lo ti ka thei lo. Kawl holh ah cun aa ṭhen bak ko. I Kawl holh ah cun taksa thinlung thlarau pathum an kal i Kawl holh ah khan ku seih hnalung tungpa an ti ve. Pathum bak kal ve lipa phan lo. I Laitlang zong khan pathum Kawl pathum te kha cultural influence an ti mu. Thongkhat thongkhat zakua ah sorry AD 1500 in 2000 tiang hin kan rak kal. Martin Luther in aa thok ti si. E Martin Luther khan a rak i thok i AD 1500 in 2000 tiang kan rak kal taksa thinlung thlarau in. Cu ahcun kan rak kalmi ah zeidah kan chambaumi ti sen thlarau mindset timi le heart timi kha mu khakha mi tampi nih an rak thleidan ti lo. An rak thleidan ti lo tikah Martin Luther chan zong khan fakpi an rak an rak i el hna i kha an i elmi ah khan keimah ka rel ṭhan tikah AD 400 le AD 300 400 ah hin Augustine Pope Augustine a rak um i Pope Augustine kha vancung pennak he Bible he a rel bak ti si. Hi Pope Augustine cu Bible hi kum 30 a rel ti si. Bible hi a rel tikah a pemh tuk ti si. Asinain Pope Augustine lio i zeidah an ton ti si Rom ram Rom rampi kha arsiam pawl kha Pathian pennak in Rom pennak an an ṭhial. Oh, Pathian pennak. Oh, Pathian pennak Rom pennak an i ṭhial tikah Bawipa Jesuh chan in Paul le Paul le Peter nih khan fak deuh in mu hruainak ah khan an lang i mu lamkaltu ah Luke nih a ṭial ning si ahcun Luke a ngan pak Luke nih a ṭial ning si lamkaltu a ngan pakhat a hme pakhat in 15 tiang khi Peter i hruainak tampi in a kalmi a lang. Cu hnu ah 15 a phanh ah khin Paul nih khin a chon ti bantuk ah a cang. I a chon cu si lo nain Peter kha miphun thleidannak So le Israel Council te hna miphun thleidannak cawlpartannak ti bantuk kha khi hnahnawh tuk tam tuk a ton. Judah mi nih khan hna an hnawh tuk. Kha hna an hnawhnak paoh khan anih kha pah kho lo. A pah kho lo tikah Paul nih khan 15 in 30 tiang kha peh 28 tiang mu. I 15 28 tiang pehmi ah khan Paul nih chimnak ah cun atu lio ah Bawipa ka zaangfah Peter kha siang kaimi si lo tikah pah dingmi a phanh paoh khan a pah kho lo. A lungthin nih pah kho lai nain mindset nih khan pah kho lo. Khakha tu le mindset kan ti lai mu. Peter mindset ah khan a thurmi timi kha um lengmang. Cule Gentile mi timi kha um lengmang. I kha um lengmang ti khan Bawipa nih khan a thurmi ka ei lai lo ti keimah nih a thiang timi na ei ko lo tiah ti tiang khan he tiah a ti. I Peter kha aa thleng lengmang ko. A thleng lo cu si lo. Nawl cang ngai tuk. Sinain mindset nih phanh kho lomi tampi a tawn. Paul nih kha kha chim ni Peter mindset phat lo zan Paul nih khan ziah miphun thleidan na hman. Mu. Ziah cu partan hna te kha mi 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 tlaih khin na hman mu. Tiah a ti. 15 vun lonh khan cun Paul kha biatak tein hmai a fong. I lamkaltu ngan pakua ah khin Paul a um ko nain kha cu Paul i Bawipa tonnak lei tu kha si. 15 a lonh hnu Paul hruainak lei ra. Paul a hruaimi ah khin lamkaltu 19 khin cun Paul na hruai thluahmah cang. Hruai thluahmah cang. Vancung pennak kha hruai thluahmah cang. I kha vancung pennak hruai thluahmah tikah khan zeidah kan vun hmuh ti si ahcun Paul le Peter i hruainak kha Vancung pennak kha kum 300 kum 400 vun phanh ah khan hmual a ngei tuk cang. Kha hmual a ngeih tuk lio ah khan ti Rome rampi kha empire kan ti lai mu. Ngaingai cu hi Daniel le Daniel i biakam hlun le Biathlam i biakam thar kha na peh maw na komh timi kha a biapi tuk. Hi atu lio i thongkhat zanga in thonghnih karlak a kalmi nih khan an komh. An komh. An komh. Cule AD 30 in 1500 hlan kha cu an peh. An rak peh. A peh khomi an rak tam tuk. Kha kan Augustine ha peh khomi rak tel. Augustine ha peh khomi a tel. Cu tikah Augustine a peh khawh tikah khan Rome ah khan amah kha Pope rak kai tikah khan zeidah a ton ti si ahcun Roman Catholic a si cang. Kha tikah Rome Empire i uknak kha Augustine nih khan vawlei uknak a ti cang. Vawlei uknak ti cang. Okay. Cu tikah amah i Augustine nih kalpimi kha vancung pennak, Pathian pennak ti cang. Cu tikah Pathian pennak ti khan vawlei uknak ti an i do hau cang. Rome chungah an um caah khan an i do hau cang do hau cang caah khan two city tiin a tial. Hi Augustine ṭialmi kan nan rel ahcun mu two city ti atu i Rome kha mu vawlei uknak myo le vancung pennak myo tin pahnih a tial. Cu tikah khan ni khan hnu khan atu cu vancung pennak cu biaknak lei ah an ṭhial. Cule Rome cu vawlei lei ah an ṭhial i two city ah a cang. Pakhatnak. Cucu cu hlan ah zeidah um rih ti si ahcun atu i Daniel kan vun zoh ṭhan tikah mu Daniel kan vun zoh ṭhan tikah Judah mi kha Judah mi eh, Judah mi sorry ka palh Israel mi mu tuna Judah kan vun ti sual hoi Lai holh cu Judah kan tei tuk cang mu Lai holh ah Judah kan tei Israel mi kha David chan pennak an rak dirh cang Israel pennak kha kha Israel pennak rak dirhmi kha BC 1040 ah dirh cang ti ko si mu BC 1040 in Saul nih a dirh i a dirh a dirh i Bawipa nih David nih a thlen. David a thlen ah khan thongkhat ti ko si. Thongkhat si lai i cu thongkhat in 960 tiang kha David nih a tuan. 960 in Solomon nih a thlen. Solomon in 920 tiang a tuan. Kha 920 tiang khan Israel pennak kha si. Kha Israel pennak le biaknak lei tim lo. Biaknak lei tim lo. Si si si. Bawipa Bawipa Pathian Israel mi a chimmi khi biaknak lei tim lo. Israel pennak le vancung lawng. Cucu vawlei ah hin Israel pennak si le van ah cun vancung cungmi cucu kha Israel pennak chungah khin vancung lawng pakhat ma na cawnpiak hna lo Israel pennak lawng lawng cawnpiak hna. Vancung timi um lo. Vancung na phan lai maw ti um lo. Israel pennak chungah Bawipa na ngai lai mi timi lawng lawng um. I kha Israel pennak bawl nai mi kha vancung an phan lai lo te ti kho sila an phan dih ko. An phan dih ko. Chim duhmi cu vancung phannak lei kha a buai lo. A buai lo. Sinan Israel pennak chung nawl ngai lai lo kha an buaipi mi si. An vun buaipi an vun buaipi BC 400 vun phanh tikah khan Israel mi kha nawl an ngai ti lo. Cun Bawipa nih khan kan chawnh ti hna lai lo ee tiah a ti. I Malakhi kha donghnak chawnh si ko si mu. Malakhi a donghnak chawnh hnu ah a chawnh lomi kha kum 400 tiang chawn hna lo. I Bawipa Jesuh a rat tiang kha chawn hna lo. Kha a chawnh hna lo chungah khan Israel pennak kha a um ti lo caah khan Israel mi kha pennak dang kut tang an phan. Kha pennak dang kut tang phan mi kha Greek pennak tang an phan. I BC 300 chung hi Greek pennak tang an phan. Alexander tang. Cu tikah Israel mi kha hi Biakam Hlun hi Israel pennak ta si nain Greek pennak ah hmang kho ti lo. Cu ruangah khan Greek law kha dang. Cule Judah pawl law a dang. I Greek law cu pennak ta si, Judah pawl law cu biaknak lei ah phan cang. Cuka zon cu ṭha tein ruah ahcun a lang nain a ruat lo cun lang lai lo. I khakha nawl ngaimi nih pemh khawhmi nawl ngai lo cun pemh bal lai lo. Si si si. I khai Israel mi hna kha Greek tang an phanh ah khan mu biakam hlun a tlau lo. An hman. Ca hi biakam hlun hi Israel pennak caah a si. Kha Israel pennak caah Greek pennak an hmang kho ti lo. Curuangah Greek pennak hmang kho ta BC 400 in Baibal sur tiang kum 400 chung kha Greek pennak ta an phanh chung vialte kha Greek uknak tangah an phanh cang caah Greek law an hman i hi Baibal hi cu Israel pennak ta caah a hmang kho ti lo i Farasi pawl nih khan law an hman ve nain biaknak law ah a cang. I atu lio Farasi pawl cu phungbia cawnpiaktu cu biaknak lei an cawnpiak cang i Greek uknak ah an hmang kho ti lo. Khati kan hman kho lo an ra an ra an ra kum 400 phanh tikah Jesuh rak chuak. Jesuh rak chuak tikah cun Jesuh Jesuh chuah lio ah khan Jesuh vancung pennak a rak phorhmi a theithiam lo bikmi cu mu eh sorry tlawmpal te ka ngaithiam lo Greek hnu ah khan Rom Rom pennak a ra cu ka vun philh sual mu i zathum ah khan Greek pennak si Greek pennak hnu ah Rom kha BC 55 Rom pennak a ra BC 55 Julius Caesar kha siangpahrang rak kai. Siangpahrang Rom pennak kha a rak ṭhawng tuk cang. Julius Caesar siangpahrang siang vawlei empire pi Greek a tei cang cu mu. A ṭhawng tuk cang tikah kha Julius Caesar rak kai tikah khan Judah mi eh Judah ti Israel mi kha Greek tang in Rom tang ah an phan cang. Asinain holh vialte cu Greek holh an holh. Cun tu Biakam Thar hi Greek ca an ṭialmi cu Rom ca an hmang lo. Cu lio ah khan Rom tang an phanh lio ah khan Hi Biakam Hlun hi Israel pennak ca i Biakam Hlun hi biaknak lei si lo cu maw sinain Rome law um cang caah khan Rome law um cang caah khan hi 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 Israel pennak law hi mu pennak hi aa hmang kho ti lo i biaknak lei an hman hoi. Cu tikah Bawipa Jesuh a rat tikah khan zeidah a cang ti cun Bawipa Jesuh a cohlang kho lo bikmi hi Rome law si loin Judah mi law nih cohlang kho lo. Uknak pennak law si lo biaknak lei ah kalpi mi hna nih kan cohlang kho ti lo. Cu ahcun Sadusi, Farasi phungbia cawnpiaktu khan si kha Rome law um ko nain anmah law kha biaknak lei an hman. Ia tu cu Jesuh Khrih te an cuaimi hi Rome law in cuai lo in Judah mi biakam hlun in an cawi, an taza an cuai. Hi taza an cuaimi cu si ti si ahcun Jesuh hi Israel siangpahrang ka si a ti ti kha an thahnak hmun cu si. Jesuh nih Israel siangpahrang si a ti bal lo. Vancung pennak siangpahrang. Sinah an tlai kho ti lo. I vancung siangpahrang pennak siangpahrang a rami pa kha Judah Israel siangpahrang ka si a ti ti ruangah khan Rom nih khan Israel siangpahrang cu cohlang kho lo. A kut tang um cang caah Rom tang ah siangpahrang um kho ti lo. Rom Ekari minci nih a khat a pekmi lomi mah tein i pek kho ti lo. Cu ruangah khan Rom kut ah va phannak kha si. I Rom kut ah phan cu Rom kut ah phanmi cu tipil petu Johan mu an thah. Kha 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 Elijah cu man thah cu mu. Cun Pathian Fapa Jesuh an thah. Kha kha tipil petu Johan cu Herod siangpahrang nih thah ko zong cu. Cu hnu ah Jesuh Khrih cu Rom a ming in mu thah a si. I an thah i Jesuh cu a tho ṭhan kha. Atu cu Jesuh tho ṭhan Jesuh a thawh ṭhan hlan ah khan atu i Rom kut tang ah cun um ko cu mu. Sinain vancung pennak a ra rih lo cu. Vancung pennak a ra lai tiah biakam biakam thar kha a chim. Pennak thawngṭha a chim. Kha pennak thawngṭha a chimmi kha Rom nih kha a do lo. A dotu cu Israel nih an doh. Israel law kha a kalh, Pathian a kalh ti bang an doh. An doh i cu khan Jesuh van chim van chim an van than a thawh ṭhan tikah a thawh ṭhan cang ah khan zultu 12 kha Pathian pennak thawngṭha kha ni 40 dengmang si ko lai cu ni 40 ti ko si. Atu Luke nih ni 40 ti ko na tu kan vun tuak tikah khan ni 40 a si maw si lo ni 30 le ni zong si kho. Zeicahtiah Daniel a chim ning sia khan cu mu ni 40 karlak ah um ko. Hi ani thengtheng kha cu lamkaltu Luke nih ni 40 ti za mu ni 40 cawnpiak hna. Ni 40 cawnpiak hna i vancung pennak ra lai ti bak si ko. Cu tikah zultu 12 kha an hmu lo vancung pennak kha. An hmu lo. An hmu rih lo. Cu tikah a ra lai ti sang. An hmu rih fawn lo. Cu tikah biahalnak an tuah tikah cun an hmu rih lo caah khan mu Israel pennak an ruah cang. Vancung pennak an hmu rih lo. Cu ruangah lamkaltu ngan pakhat a hme pasarih pariat ah khan bia an halmi cu Bawipa, Bawipa zan ti hoi. Kha Bawipa kha vancung pennak siangpahrang ma si, Israel siangpahrang ti an thei fawn lo, Bawipa an ti fawn. Bawipa le an ti fawn, siangpahrang zei siangpahrang a si ti an thei fawn lo. Bawipa na chimmi hi kan ngai tikah Israel pennak maw na dirh lai an ti lo. Na dirh ṭhan lai ti si. Again timi an tel. A rawk cangmi kha maw na dirh ṭhan lai an ti. Khakha Bawipa san thahnak cu si. Israel pennak dirh ṭhan lai timi Rome he an dohternak cu si. I khakha Kawl holh in cun kanmah Mirang holh in trika mu trika hmanmi cu si. Zultu pahhlei nih kan Bawipa ni 40 thong na kan cawnpiakmi kan ngai tikah hin vancung pennak nan hmu fawn lo tikah mu Israel pennak maw na dirh ṭhan lai ti Bawipa sin i a caan phanh lio caan nan thei kho lai lo eh ti hngak u ti si. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat cang ka nan pem lai i vawlei cung vialte nan thanh lai ti si. Pentecost nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra vawlei cung vialte an thanh. Cu tikah atu i vancung pennak timi a rami hi biaknak lei si lo. Jesuh Khrih kha van le vawlei siangpahrang. Khakha Peter le Paul ruang nan pat i an aupi cang cu nunnak pek. Nunnak pek an aupi tikah Bawipa sin zei ti Pathian ka daw tuk, Pathian ka duh tuk, Pathian ka ṭanh tuk timi nan in thah te lai tli u te si an tli. Nan tli lai i ti vawlei dong tiang nan tli ko ti nan nan tli lai ti Damascus nan lonh hlan ah kan kan tanh hna lai ti. Keimah nih kan phanh colh hna lai ti. Kha Paul kha a dawinak ah va phanh colh i Paul kha va thlen colh. Thlen tikah cu zultu pahleihnih hnih lawng sun Paul nih a bawmh hna. A bawmh hna i Paul le Peter an kal i tu ah kha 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 kum 400 tiang kha vancung pennak kha hmual a ngei tuk. A karh tuk pennak kha a kau tuk. Na pennak kau chinchin seh. Paul a thlen ri khan. Oh. Paul a thlen ri khan mu Peter le Paul Paul nih khan vancung pennak thawng chim kha AD 400 tiang kha a karh tuk. An i thleng tuk. Zeitluk an hrem zong ah an i thleng tuk. An i thleng tuk. An i thlen tuk cang Rom rampi khan i thleng tuk cang. Cutikah AD 400 hrawng vun phanh ah khan Constantine chan a vun phan cang i Rome agreed min cika tu Rome kan phan ca kan cawkmi pawl kha ka khan a um dih. A rel a nuam taktak. I nang na cawkmi khan cu a tling chinchin lai cu a kaupi kha si. Kei ka cawk kha mi a hme deuh mu a rel cu foi deuh nain a tling deuh lo nang ka cu a kau deuh ca a rel har deuh lai nain kha khan zei ti ti si ahcun Constantine kha Khrihfa a hrin ṭhan caah si lo a si lai a si lai lo ti si ko. Hrin ṭhan lo. Siangpahrang si duh caah ti si. Siangpahrang si duh caah keimah hi siangpahrang ka si ahcun Rom vialte Khrihfa ka lutter dih lai. Ti bakin khan Pope pawl sinah bia a kam. Chim duhmi cu Pathian pennak thawngṭha chimmi hna lak i cung bik a deuh a simi mu Pope pawl sinah khan bia a kam. Keimah siangpahrang ahcun Rom vialte Khrihfa ka lutter dih lai. Tiah biakam cun khan cun Khrihfa vialte nih khan theihthiam ti lo cun men the hei ti ko si mu. Kha lio ah cun vel ca mu an cohlan i siangpahrang rak si bak ko. A si cangka in atu lio i American tamara pa Biden nih a cum bantuk khan mu. Keimah Biden nih Pathian min in pa le pa nu le nu ti bantuk mu cum bantuk khan Bawipa min hman in Rom vialte Khrihfa lutter dih ko cun. Hi kha kha zei le si Khati harnak phun zakip he an ton lio i Khrihfa lutmi Bawipa zummi kha cu pemh ruangah pemh ruangah atu siangpahrang pa nih lut tin lutmi cu pemh ruangah si lo. Nawl cu an ngai ko nain mu codependency kan ti. Codependency timi cu sullam pemh lo a hmangmi khi sullam pemh lo in aa bochan sawhmi hna kha an tam tuk cang caah codependency kha an van i thlen hnu khan atu cu Augustine nih ca ṭial tikah kha kha a doh kho ti lo cu teh. Cun vawlei pennak ti hau zong cu. Pathian pennak Rome pennak cu Pathian pennak ti kho ti lo cu teh. Cu ruangah Roman Catholic ti hau cu. Catholic a ti kho ti lo cu. Cu hlan vialte cu Catholic si cu. AD 400 tang cu Catholic si cu. Jesuh zultu vialte kha Pathian pennak a ummi kha Catholic si. Jesuh Catholic ti sullam cu Jesuh zultu ti bak si ko cu. Jesuh cu Jesuh nih cun le Baibal cun le an kalnak kip ah bawmh tikah an sung kho lo cu. Zeitluk an ti an sung kho lo cu. Hika Baibal nih zei ti na ral hna nih na pong an phanh zong an in tong kho lai lo ti bak su. Mah pong phanh man tong kho lo cu hmai le hla pipi mi ral zei dal ti a um ti. To kai re Kawlram ah ka um i Baibal na chimmi na ral hna nih na pong an phanh zong an in tong kho lai timi ka zumh caah tu Kawlram ah ka ummi khi thlapi ral ka hmuhmi cu ṭih nemmam ti hlah. Ka pong phan mi hmanh ka ṭih ti lo. Ka inn hma in phanh hmanh ka ṭih nemmam lo. Voi kha voi ka inn chung luh tiang ka ṭih nemmam lo. Te te Bawipa nih ti cang an in tong lai lo ti cu tong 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 ding ahcun lema pakhat tiang khi Bawipa nih chan a pek ko lai cu. A ka bochan mai bochan lo timi tunai zum timi cu cu believe le trust timi pahnih um cu. Believe le trust. Believe le trust timi cu tunai na pong a phanh tiang na ka bochan ma bochan lo timi ka trust si mu. Believe timi cu hlapi zong believe kho si mu. Khi hlapi um lio ba na kham lai. Atu ah Israel mi hna cu hlapi ba na kham lai an believe. An pong phanh ah khan an zum ti lo. Trust a tlau cang. E trust zong cu lai holh in cun zumh si hoi cu mu. Zum tikah kha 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 te atu ah kha kha 400 in kha khan vawlei pennak le Pathian pennak ti bantuk khan August nih a ṭial ni khan minung kha kan vaivuan thluahmah cang. Kha khan khan cun crusade sipuai ra cang. Muslim an i do cang. I Muslim khan tei kho ti Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak tel lo in ral an tei kho ti lo. Sile Bawipa nih sunghnak cu pe ve hna lo. Khan kum zong ral an i do. E an i do hnu ah khan tu ah 1300 ra hrawng khin Franciscan pawl cu na Jesuit pawl khan rak chuak i an nih khan ah thlarau an kal ṭhan hau. Hi Thiang Thlarau vancung pennak tuah hau te an ti ṭhan i tua van cu an tuah nain atu bantuk khan a ra ra i thong khat zanga lawng khan Martin Luther pawl an sin hnu khan biatak tein an thang ko cu. I thong khat zanga thong hnih tiang cu atu nai ka timi taksa thinlung thlarau timi mu area pali kha kal khawh ti loin pathum tete khan an kal cang. Vawlei fimnak nih tei tuk cang mu. A kawl in an kawl cang. Hi Revelation kha kan hmu kho ti lo. Hi atu kei Baibal ka zangfah i pali ka va pemh khawhmi hi Baibal siang ka kainak in si loin. Oh, Baibal siang rawl ulnak in ka ngahmi si. Cu ruangah siang ka rak kai lio khin ka khuaruahhar tukmi cu kan cawnmi poah ah khin power encounter kan cawn. Power cu Pathian ṭhawnnak khi kan kon tikah khan truth encounter mu allegiance encounter cu le faith encounter mu cucu biatak kha kan ton cu le allegiance nawlngaihnak kan ton cu le faith mu thiang thlarau mu kan ton power encounter mu Pathian ṭhawnnak kan ton power encounter truth encounter allegiance encounter pathum lawng kan chim cu pali kan chim lo cu kei zong pathum in ka rak kal ve ko sinan tlangcung rawl ni 40 kawl tikah pathum in cun a si kho lo pali kan lam a hau i power encounter le truth encounter le allegiance encounter nawl ngai cu le biatak cu le ṭhawnnak asinain hika lei ah hin thiang thlarau tel lo cu ngah lo cu. Cu tikah spirit kha a lang kho lo. A lang kho lo. I kha khan tlangcung ka vun pan pali ka vun pem ve tikah cucu na vun chimmi ah khan pali ka pem hnu ah hin atu i khamnak thawngṭha kan chimmi kha trust a tlau. Faith lawnglawng kan kalpi. I trust a tlau. Cu tikah faith le trust timi belief le trust timi kha aa lo tukmi a lo nain A zici tikah cun trust kha biapi tuk. Faith kha cu cuna Bawipa Jesuh nih faith cu ti as small as mustard seed na neih zong poi lo tinak kha si. Ka vun pemh thluahmah ko. Tete faith a nganpi hau lo. Sinain trust cu total. Minung sual na hmu lai lo ti dang trust hau. Cun tu ka chim mi kha trust timi cu nangmah nih minung sual na hmu ti lo cun trust ko. Minung sualnak na hmuh chung vialte na trust kho lai lo ti nunnak kha si. Amen. Oh, i trust kha Bawipa sin kan kan nan sualnak ka hmu ti lo a timi kha trust bak tu si. I atu nai ah khan nawl ngai le vei ah khan zumhnak na vun timi ah khan mu. I nawl ngai ah khan le zumhnak ah khan tu lio i thongkhat zanga in thonghnih tiang i Khrihfa kan kal ning a rak kalmi hna nih khan khamnak thawngṭha ti tiang biafang an thlenmi kha thongkhat zari hrawng ah faith timi tu lio i evangelism a kalnak hi faith an dir tuk. Cu tikah faith an dir tuk caah khan zeidah dah faith hnu ah khan obey ding khan kal kho ti lo. Trust an um lo lawngah a obey kho cu. Cu ruangah trust and obey. There is no other way, only to trust and obey. Kha faith in obey ti ti lo cu faith cu ka zumh ko. Sinain trust um lo cun faith cu oh, trust um lo cun kha kha a obey kho ni mam lo. A obey kho ni mam lo. Cu ruangah tu na chim mi ah khan pali pali ka vun pali ka vun cohlan hnu hin trust le obey kha fak tung ka pemh. Chim rim ka taksa ah hin faith ka hman khawh ko. Sian trust tiang ka kalpi kho lo. Cu hnu ah ka lung chungah khin faith kan ka hman ka hman kho ko. Trust an kalpi kho lo. Cu hnu ah ka thluak ah hin mu ka mai ah hin ca ka relmi hi ka zumhmi tampi um ko. Trust an kalpi kho lo. San thlarau ah khin cun kalpi kho si. Kha thlarau ka obey na na obey lo na trust kho lai lo. Cun trust and obey kha kan thlarau bak an oh i kan thlarau kan trust le obey kan chiah lo ah khin hi pali hi faith in kan kal le zong ah khan trust cal a phanh ah khin mi kan zum ti lo. Tu le Khrihfa le Khrihfa kan i zum lo pi. Kan i zum bak lo pi. Kan i zum lo mi kha belief si lo mu trust si ko cu. Trust si ko cu. Atu pastor pastor kan i zum lo pi. Kha faith si lo mu belief si lo trust si ko cu. Tata obedient um lo za khan. Obedient um lo na po trust tlau lai. Trust tlau lai. Ye tu na biahalnak ka vun leh si ahcun pa le vialte zong kha pali kha a vun langh hnu ahcun trust and obey kha thlarau ah va um. A laifang bak ah spirit bak ah mu. I a laifang bak ah spirit um lai spirit a kam ah khan body le heart le mu mind cu a kulh lai i mind le mu heart le body ah khan cun faith le belief kha kan hman khawh tuk. Sinain a laifang trust hman khawh in obey bak hau. Obey bak a hau. Kan obey nan trust la ko tawn. Hi bia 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 nan rak hal tikah mu trust ma hmasa obey nan rak ti belte kan kei kha a hmasa ka thei lo. Ka thei thiam. Cun keimah ca cun obey lo cun a trust kho lo. Cu cu trust a hmasa ka ti lawng si lo. Obey lo in a trust kho si lo. Obey lo trust kho si lo. Sinain cheukhat nih trust lo obey kho si lo ti bel ka cohlan ṭhiamṭhiam. Tete kei kha keimah kaa ziakmi si ve caah mu. Mah le ziakmi zong si kho cu mu. Ziakmi kho. Tin kha faith le trust le obey tin kan va ti ahcun mu faith kha a thawknak. Na zum maw ka zum. Sinain na trust maw ka trust lo. Foite. Ni ni ah nu le va hman khi trust an bil kho lo ti si. A si tuk pale mi te. Trust an bil kho lo. Kan kan singot ko lai cu. Si. Zero san faith belief cu kan i believe ko lai. Si. We can believe. Kan i believe ta nu le va kan sim nong sukwa. Trust building ah kan nu le hman a bil kho lo mi te zur te obey lo ruangah. The more you obey, the more you trust. The less you obey, the less you trust. Yes. Hi kha container mun ti mu container timi cu hika a laifang hin thlarau cum lai mu thlarau in khan na obey lei poah khan container kai thluahmah lai na disobey lei pon trust a tla thluahmah lai hi laifang thlarau cu laifang laifang bak muru sai mu kan laifang muru in khan the more you obey the more you trust so the more you disobey the more distrust. Cuka cun teh na bia dih lo nain atu thlarau cu a lai pi vum ko mu. Lai aw. Le tahchunhnak ah atu Laimi nih tampi kan pemmi cu thinlung te thinlung kha thlarau cu kan va chim ko nak hin kan chim hnawh chanmi hi thinlung lengmang khin a va tla lengmang le thinlung le thlarau zong cu vai khat mi va lo ngai cang le mu thinlung ah hin te ruahnak ah hin kha ca khan atu zong cu kha thinlung le thlarau timi zawn te ah khan heart ka van chim si lo mu si si kha zawn te khan te zeitin dah kan thleidan thiamnak zawn te um la maw si curuangah khan amei capo sei bantuk an kan sei ṭheo mu na thlarau cu khoi dah um tiah an kan hal ṭheo mi na thlarau cu ka han ma um ka han ma um khoi ka dah um a umnak sawh tuah an kan ti thlarau kha a sawhnak kan thei lo cu tikah tunai ah khan Mind cu ka sawh khawh. Hi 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 ka sawh khawh mu. Hi mind nih khan zeidah a kawl vision a ngei. Vision si. Vision a ngei. Cucu mind vision cu ka tlaih khawh tuk. Ka thlak nin khuat hmai a ruat tuk cu mu. Fale ca, unau ca, miphun atu Laitlang ca zong ka ruat tuk a ka mind nih. Ka tlaih khawh tuk. Cun heart nih khan passion a nei. Passion si. A duh tuk. Ka duhmi cu thlah siang bak ve lo. Ka siang lo, ka siang lo. Cu le body nih khan discipline. Discipline cu tu le bia fang si mu. Body nih khan discipline timi cu amah inn khawhnak zawn te poah khan hmual a ngei. Rawl zong kha a hlei ngat ei ahcun body nih kha a duh ti lo. Cu body nih discipline. Kha kha discipline ti lo alignment an ti. Alignment an ti. Na taksa a celh zat te lawng in align na tuah lai. Motor ah alignment bantuk khan body nih alignment an ngei. Cu tikah spirit lawnglawng nih khan focus a ngeih khawh. Model. Cucu model cu cu trust in obey cu model bak si. Cucu khoi ka um ti an kan an kan hal ahcun khoi ka kan chiah hnga. Cu lam trust le obey kha spirit bak si ko. Cu lawng pe tu lio American pawl an chim thiam mi The Spirit of USA in timi khi mu. The Spirit of USA in timi khi kei zong hla lentecelh ka rak ruah. Khi hla sawsawh ka rak ruah. Hla sawsawh rak si lomi tu cu ka pemh chin lengmang. Korea,မြောက် Korea khan mu.မြောက် Korea khanမြောက် Korea pa nih khan American kha an tlaih. American nungak pahnih kha thawhhlan in sa an tlaih kha mu. Korea an tlaih. Cucu anmah tein chuak kho ti lo. Bill Clinton bang va kal va chuak hna. Amah bang va kal thong tiang. Thong in a kal li li kuin a pi na i a kut a hruai na i America tlun pi ko. Spirit of America. Korea tiang ti kho lo. Cucu ti dang nawl ma ngei lo. So le a ti duh lo maw a ti kho lo maw ti kha bia hal hau. Kei nih ka theimi cu tangka an pek. Na Korea tum lama cu tangka duh tuk tuk cun America cu khat tangka pek lakphak bang si ko. A foi tuk. A foi tuk kha. Kawlram kong chim a ṭha lo i mu. Kawlram ah pisu kha mu. Pisu American pa ti a liam hnawh i a inn chungah va luh hnawh. Thong kum sarih an thlak. Zarh hnih ah an va kal i an va chuah an rak put ko. Zeihmanh a ngah lo. Laphak an dang a dih ko. Cu ruangah the Spirit of America cu a ṭhawng tuk, a rum tuk caah khan vawleicung mi vialte lentecelh ah a hman khawh. Zeitluk a ral ṭhami zong nih khan laphak dang an ral ṭha ti lo. Zeitluk purmi zong cu pe tu tamara Trump nih hin keimah tamara ka North Korea cu ding ka moi lai dong ko lai tu mum moi lai dong ko lai laphak dang lai di ko lai cu. I kha bantuk khan vancung pennak tu thlarau kan timi cu kanmah i ka thlarau kha fian ciammam hau lo Bawipa thiang thlarau fian ah khan cun amah le hman hman dih kho cu. Trust le obey cu Bawipa ta kan ti ahcun mu. Kei tu hi trust le obey hi ka cawn ka cawn tikah a foi tung ka theih. Minung khi trust kho lo dingmi khi ka hmai rak chian hai si lo. Ka trust kho lai. Zei ruangah khi Bawipa nawl ka ngai caah. Amen. Cu ruangah ben hin na bia ka halmi ka fapa nih Kawlram ah kilo Kawlram dai lai na ti bia timi kha. Oh rak ka pin dai bak lai. Dai bak lai. Amen. Kawlram hi tu hi Kawlram hi daihnak tuah ka ti hna cu a dai colh lai. Cucaah ka trust cu teh. Yes. Zeiruang na trust? A Bawipa nawl ka ngai cu teh. Amen. Dai bak ko lai. Okay. Tukin khan Cuti si ahcun Bawipa nawl ngeihnak in trust ra te usih law. Cucu ka keimah lei cun cuticun ka hmuh. Si si si. Cun ka hmuh. Cuticun ka tlaih ve ko. Cuticun ka hmuh. Cucu keimah hmuhnak sawsawh si mu. Si ko, si ko, Cucaah keimah ka tonmi si ve caah mu tonmi te kha cu kaa tlaih ve cu. Sinain trust in nawl ngai a ra ti zong ahcun amah a ton ve ahcun a ngah ko ve. Ka theithiam. Kan tonmi cio cu mu. Mah le tonmi cio. Asinain mah ka pa nih chimmi kha sullam ngei ko ka tin ka ruah. Keimah nunnak ve zong ah mu. Keimah atu zong ah hin atu hi zumh lomi ka ngei ve hna lo ti bantuk in ka thinlung ah a um ve. A ruang cu Bawipa ka bochan caah. Bawipa nih khan a hmuh dih thil sining vialte kha tahchunhnak ah Lai holh ah khan ti Bawipa ka bochan timi kha trust ma si believe ti kha trust sang lo maw? Trust ka zumh deuh. Oh, trust ka zumh deuh. Bochan ti. Trust bak. Trust bak ka zumh deuh. Ka hmuh ve. Bak ka hmuh ve. Chim duhmi cu tahchunhnak ah keimah nih ka tlaih ning mu. Ka tlaih ning cu a duh ah hlen zong ka tim ko seh. Khanu ka pa ka mu. Sunan Bawipa on ko. Ti ko si. Ka trust mi um cang te. Oh, oh, ka trust mi um cang. Oh, ka le kam ka tlaih ding ah khan. Le zakhat a ka pek lai di ka trust sin sin pu pu Sebak, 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 oh. A ka hlen mi a kan te Bawipa nih a le zakhat pek a di ahcun. Chin chin cu sipuai to hau ti lo. Sipuai to lo. Sullam ngei. Da du bon ka tuah ti thut thut di mak tuk mu vancung pan a kalh ning mu. Kha kha a ngai tu nih sipuai a tuah than na rak ruah pek sual vancung pan cu ti a kalh tuk mi si ti. Si si si. Le zakhat a kalh kho ti. Le 30, le 60, le zakhat. Amen. Amen. Le le nga le ruk tum ne mam lo le 30 na thok. A si bak a si. Le 30 tak mam ma. American cu American cu transformation ma si lo. American hi transformation ram si lo. Zei ram si cun ve transaction ram si. Transaction cu ngamu a miak mi hmanh kha a lawm tuk cang. A let cu nem lo ngamu pia hlei nga nih miak an lawm tuk cang. Kei cu nem lo le 30 le 60 le zakhat transformation cu. Hakha tu nai ka chim ya khan transformation cu ti 1 plus 1 1000. Than kho ti. Transaction cu 1 plus 1 2 silole 1.5 2 si ko seh mu transaction cu mu. Cule compromise cu ti 1 plus 1 1.5. Compromise. Compromise in 2 phan kho lo. The compromise ah kan trust kha a lang lo. Oh. Okay. Transformation lawng khan a lang. Atu transaction le transformation te kha zeitindah kan thleidan thiam lai? Transaction Tahchunh mannak bantukin. Si transaction le transformation cu tu America nih America ram tu tu lio i nan kal ning hi tu i AD thong hnih hnu i kalmi tu ka timi pali kha si lo. Pali sa. Annih cu 1500 le 2000 karlak i a rami semhut do hna i industrial age kha America ah ummi cu si. Kha kha cu control life ca khan transaction a kal. Company pakhat bia dealing an tuah khin mu. Pia nga miak ding khin he dealing an tuah lai i kha a sung khan lo pia nga miak ding khan tei an i zuam lai. Transformation si lo. A rak dil poah ah khan na cohlan piak lai. Oh, wow. Sin transaction cu cohlan piak lo. Eh, deal si. Lungdong lo in deal si ko. America cu cu meeting an hak va kai ve i Carers negotiate negotiate Carers negotiation seminar timi kha kan va kai ve i kha kan deal i Mirang pawl an dil a har ning hi kei le ka dimi nu cu foi tung ka tei. A ka zoh lama a khuaruah har tuk. Cucu minute pathum ah kan dih ko. Cucu midang cu minute hleng ah khan an dih kho lo. Minute hleng ah cam pengmi kha. Cucu kan i tong hna i minute pahleng ah pawl kha a hal hna zeitin nan tuah ti zeitin kan tuah ti a foi maw dah foi lo foi lo foi lo an ti ni. Kan i pahnih cu minute pathum ah kan dih cang. Cucu bargain tuah rong maw si? Bargain a tuahmi kha ka cohlan. Oh, ka thei. Annih cu bargain tuahmi kha an cohlang kho lo an cohlang kho lo. Tikah cu nu tan ka hal tu bargain kan tuahmi na ka cohlan mi hi ti. Na sung lo maw ka ti. Ke nih ka ka sung na ti man na hmuh ka ti. Aw ti sia hi na ka tuahmi kan cohlan cang caah thaizing ah keimah nih kan ka ra ve le kan tuah ve na duh ve lo maw? Na ka bawm ve lo bawm ve ti aw kha cu ti ka sung thei. Nihin lawng lawng be e kan ti ko thaizing cu keimah nih kan hal ve te lai si. Ah a ti. Atu ni bargain kan tuahmi na ka cohlan ruangah hin ti. I'm open ti. Thaizing kha I'm open ti. Cun nihin na ka cohlan lo caah khan kei zong kha ka strict tuk ve ti. Kan i bargain tuk len kan strict tuk cu piang a sungh lo ding khan he ti sen na cohlan thaizing cu lam ong dih cang. Cun nihin kan cohlan mi hi thaizing ca innka ka hun mi si. Cucu Ah ti. mak tuk te. Aw van fiannak ah ve he lo diang mang e. Mi suan khan ngaihthiam cu ngaihthiam ding ti Si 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 si. Bawipa nih cucu tu nin timi vialte cohlang timi cu na thi tiang cohlang ti na so cu event pakhat te kha ko cu. Thaizing kha amah can phan te lai cu. A bak. Cu vei Kawl Kawlram ah tu kal dah khin mu zein ti Poku khi tiya min. Cule kei kha tu ka zein ti lu khi hma do taka masi da masi. Kan duh cang hnu cu innka khi ka khar ti lo ti si ko. Cucu innka hun ding te voi khat te va cohlan piak ci dah hal. Event pakhat te cohlan piak ci dah hal. Har tuk mi a cang hoi te. Kan cu event pakhat te kha ka sung lai ti kan duh lo ca khan mu sung timi kan duh lo mi kha. Baibal sin i a timi khi nun chung ah ti lo cu. Event pakhat te kan sung duh lo mi kha kan hmuh khawh. Transaction cu si ko. Chim duhmi cu kan kan hmuh khawhmi a tlawm tuk ruang kan hmuh khawhnak a tlawm tuk ruang Paradigm ruang paradigm ruang si lai te. Paradigm ruang hmuh ca hmuh khawh tuk ca si lai cu. Paradigm a ngei lo cu paradigm a transformation si lo cu. A hmuh khawhmi kha dang men lai cu. Si a bia bia leiba ting ting hnih na ngei lai ka ngei lai mu na ka pek kho ti lo. Na ka pek kho ti lo i kha kan cawh lai maw kan ngaihthiam lai kha si ko cu. Transaction pawl cu an i cawh. Oh. Khakha ka pek kho lo ti zong khan Transformation cu transformation ngaihthiam bak si ko. Kha rak ngaithiam cio ko nan leiba vialte kha. Khakha atu atu a ngaithiam mi hi keimah keimah sin council ngaithiam mi hna hi les khat co timi kha an co bak. Kan co bak an ti. Ka zum bak. Kan co bak an ti. Ka zum bak. Kei tu cu les khat ka co mi cu a tampi ko lai nain ka chim a chim a chim ding ka ngei lo zet a tam caah khan. Ka theithiam, theithiam. Tam tuk ka ton. Tam tuk ka ton. Pakhat te lawng ka tong lo. Tu le tete kha mi tampi cu pakhat te an tonmi kha fak tuk in an pemh caah khan mu kha pakhat te khan chim kho. Tam tuk tong caah chim thiam ti lo cu. Tu zong America voi khat ah mi cu Kawlram phan America kong chimmi khi a mak tuk. Kan nih tu tu kan dah tikah a chim le kan thiam ti lo. Mah kha bantuk si ko. Ton lengmang mi khi a chim kho ti lo. First experience hi a chim foi bik. A si ahcun atu hi phaisa kan i cawi tuk si ko ti. Si si Tu lio hi. Si si si. Cozah i cawimi cu phundang va si sual ti. Pakhat le pakhat cawimi chungah khan cu ahcun a ṭha ṭha lo kan hal lo. A ṭha ṭha lo le kap si loin hmual a ngeihnak lei kap in ti. Van i hal tuah si law ti ka duh ngai. Zeicahtiah minung cheukhat cu an herh tuk caah khan an herh tuk lio ah zei paoh kha sullam ngei tuk le mu. Kha caah khan zeizah pek zong khan ngamh ko. A tu zong kha mu. Le caan tampi ahcun kha hei miak te ding ruang ah khan te kan i coih lengmang. Kan i coih leng phaisa zong kha. Cun kan i ruahchan fawn. Kha ka te. Nan kan i ruahchan ning an kan tuahpiak khawh lo ahcun tampi zeitin lu thinlung lei ah te ruahnak kan phan kho sual tawn. Le atu na man chimmi ah khan cun transaction le transformation lei kan ka zoh si ahcun transformation ahcun ngaihthiam bak. Tangka cuai hi cu transaction an tam lai tiah ka zumh. Transformation a tlawm lai. Tlawm lai ti. Ahohmanh nan ngaihthiam lo caah. Sebak. Cun kei kha cu Rangoon ah ka um caah mu. Tangka rak ka cawimi hna khi ka pekmi hna hi ka la ka la ti lo. Kha cu transformation sang. Chinland tampi cu ka cawi ve lo. Theithiam. Eidin ca. Sipuai ca si lo mi po. Oh, okay okay. Sipuai eidin ca cu ka la bal ka la bal lo. Ka pek hna i ka la. San sipuai ca te khan transaction sang cu. Oh, transaction vai cang cang lai te ki mi kha. Te am yak kol ne mi cu transaction sang cu. Bawipa sin in si ti lo minung le minung cungah kha kha exploitation. Okay, a si ahcun harsat ruang ah harsat ruang i coihmi si ahcun okay. Cuka zawn te ahcun bia a ngaimi leikap khan te nan van theidan thiam ka zum tu van chimmi kha. Tahchunhnak ah phaisa i cawi lengmang si ko nain a ruang kha ai khat lo i mu. Tahchunhnak ah sipuai chawleh chawleh hrawlnak ah i cawimi kha cu transaction kha si i harsat ruang ah bawmh a halmi te hna kha cu transformation le kal cang caah khan kha bantuk cu vancung pennak ah cun kan ti kan palh la maw ngaihthiamnak lei kap in mu Bawipa nih vancung pennak a pehmi ca cun kha a harmi pek cu thluachuah bak bak si. Si si si. Le zakhat. Oh, cucaah cun chim duhmi cu khakha zawn taktak ah khan le 30 le 60 le zakhat a timi thluachuah kha te Bawipa nih a kan kamhmi kha si ti ka hong lang ngai. Si si si. Si bak. Si. Si bak. Cun chim duhmi cu tampi ahcun ka sung ti kan ruah cu mu va ngaihthiam khi ti. Oh, sungh a kan rak ruahmi kha a fawinak cun hmuh fian lo deuh. Kha kha tunai ka chimmi kha event te lawng event te lawng lawng a sung. Oh, event te a sung. Oh, a ṭha tuk. A ṭha tuk. Ma cu bia te cu. Event te lawng event kha kha caan kha lio caan te khan a sung. Si khanu a sung ti lo. Khanu sung ti hoi lo. Sung ti lo. Process a sung ti lo. Bawipa he Bawipa nih a pek thlam a cang le. Hi le zakhat cu Bawipa nih voikhat tein a kan sungmi kha le zakhat hmiah kan pek si lo mu process nan pek ko cu. Kan nih cu kan sungmi le zakhat kha voikhat dah buri tun kan pek lai te kan bawl cun kha event so lai cu. Asibak asibak asibak. Asi ni ate kha kha harsa mi kha te lungthei vansang kan va tuah hna te ko si mu kan va caw chi hna tikah a ṭhalo lo an kan cawi piak kan pek ko. Si. Kha bantuk ah khan te zei ti pungsan thla thil kan ni singa. A cawmi pawl kha cu Bawipa nih na ngah cang ti te ke kan pe te lo ti ve ko cu. Amen amen amen. Na ngah cang i Bawipa nih pe ti lai lo. Amen amen. Ma kha poi. Na ngah cang. Eh thlacam hman hi mu na ngah cang. Mathai ngan paruk ahcun mi hmai thla nan cammi mi nan thangṭhatmi khi nan ngah cang keimah pek hau ti lo ti. Amen. Thlacam hman ah khan mu. Aw ṭha tuk kan cammi mi nih aw thlacam ṭha tuk kan An amen tuk An amen dik. Na ngah cang keimah le pek hau ti lo ti. Thlacam hman ah khan mu ngah cang ngah cangmi cu pek hau ti lo. Bia bia van na um kha sia van na um kha na ta kung nga bawipa lian kum 20 kum nga tuan nak te le hman ka pek ahcun ka zong ka ngah cang cu. Bawipa lian pek te van pang ka tar cang cu. Sebak te. Lungtling tung tar mi vialte hmuh cang cu. Oh, mah kha bantuk ah khan Bawipa thluachuah Bawipa thluachuah kan ti ko cu mu. A ngah cang cu. A ngah cang cu te Bawipa thluachuah sa ko nan te. A ngah cang na khan Bawipa sing. Bawipa pe hau ti lo. Cu zong cu. Cu cu zong cu ka u le nau hna te ṭha deuh in man rat ko to mu. Ngah cang mi lawng te si. Minung nih in pek cang ke ma pek hau ti lo ti. Oh. Si si si. Cuti sian Bawipa sin ngah kan duh si ahcun kha pawl kha ruahchan lo ding. Bia bia nuhmei ka va cawih. Nuhmei nih ka va a ka pe kho ti lo Bawipa na ka pek lai. Ngakṭah ka va cawih a ka pe kho Bawipa na ka pek lai. Cun hnu ah mi nih an hlenmi pa kha thongtla dingmi kha va cawih. Bawipa na ka pek lai. Sinain amah nih a ka pek ahcun ka ngah cang ahcun Bawipa na ka pe te lo cu. Pek sa ti lo cu te na ngah cang caah khan. Pekmi cu a ci cang cu. A ci cang ai. Si. So amah a ka pek khawh khan cun Bawipa sin bawh hau ti lo. A si bak. Cun an pek khomi na pek na pekmi kha cu Bawipa sin bawh hau lo. Amen. Pek kho lomi pek kha Bawipa sin bawh si. Pek khomi pek kha cu aho paoh nih an thiam ko ti Bawipa nih. Oh, Aho paoh nih an thiam ko. A si bak, si bak. Cu a kan pe kho ti lo dingmi kan pekmi nih khan Bawipa sin kan bawhnak zong kha van langhter te. Cu ruangah khan na ka pek kho lai maw ti hal cu hau lo nain mu a ka pek kho lo caah an kan pe ti lo cu. Si si. Oh chim duhmi cu a va rum pek si fa pek ah khan te a kan pek lo cu pek khawh lo in a cohlang ko si. Cu hnu ah minung le in tangka tampi ngeimi khi mirum ah kan hei ruah lai. A si bak. Si. Ca lungthin rum lai lo. Ah, cu cu ka cohlan 100%. Ca lungthin rum lo tu khan ka va pek. Pe kho ti lo. Ka va pek i a ka pe duh ti lo. Yes, yes. Kha a ka pek duh ti lo mi kha pek kho lo si ko. Zeitiah a lungthin rum lo caah. Yes, yes, yes. Tangka cu ngei na a lungthin rum lo caah a ka pek kho lo. A lungthin rum lo mi cu sifak si ko. Yes. Bawipa na ka pek ko lai. A si tuk pale. Bawipa na ka pek ko lai. Amen. E tu lio caan lungthin rum lo mi caan tampi lam ve lai cu. Amen, amen. Oh, ka pa pek pek lei kap zong hin phaisa ngeimi pek si lo eh. Si si si. Thinlung a rum ni pek si eh. Thinlung rum ni oh, thinlung rum kha si. Oh. Si si si. Amen, hallelujah. Oh, mah khan thluachuah nan co cio ṭha ti zumnak ka nei. Cucu a biapi tuk ni hi ti awk ṭha lo. Zei caan tampi cu kha bantuk kha kan pep lo ruangah khan Si si si. Duh thimnak khan kan palh lengmang i mu. Vancung pennak mit mu pennak hmu hmu lomi Baibal sin timi cu Johan ngan pathum ah khan mu hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak kha a hmu lai lo. Hmu lai lo. Ti lut ti lo si mu. Yes. Cu tikah kan hrin ṭhan cu thlarau mit Bawipa nih a kan vanter. Si si si. Kan mit van te kan hmuh cang. Si. Kan hmuhmi kha kanmah si lo midang a hlutmi kan hmuh cu. Sebak. Midang an comi le thluachuah comi kan hmuh i kanmah cu kan co lo cu mu. Sebak. Kan van lut ve. Kan lut hnu ahcun kan kan hmuhmi pawl he kan i tong cang. Sebak. Kanmah co ve caan phan cang. Sebak. Cu i hmuh lawnglawng hmuhmi nun kan van nun ahcun Sebak. Kan co rih lo si cu. Anmah co i co ve ding hmun kan van lut. Ah sebak sebak. Ya tu cu kan van lut hnu ah khan tunai kan chimmi kha kan van lut hnu ah khan a hme bik ah saupi um foi te. Zeicahtiah a lut ko nain nawl a ngai lo ca. Yes. Nawl ngai lo ca. Nawl ngai lo. Cu nawl vun ngai lai i a ngan deuh thluahmah lai. Ngan deuh thluahmah lai. I Paul nih cun khakha Jesuh chimmi kha pakhat hmanh chim ti lo. Zeiruang dah chim ti lo? Paul kha Jesuh bia pakhat hmanh rak ngai ve lo te. Oh. Anih cu Paul cu roco le lawnglawng kha a va tling. Sebak sebak. A donghnak lawng Roco le a donghnak le. Process vialte Jesuh chim process Paul na tlai ti lo i a donghnak le A donghnak le pat. Cun ni ah Paul cu kot a tlaimi kan pa le Paul vialte a donghnak le khan co kho dih ve ko. Co ve ko. Thluachuah zong a donghnak le khan chim dih ve ro. Vancung pennak ro e thlarau e timi kha a theitlai le deuh ah mu. Jesuh cu hmuhnak in a thok i luhnak in a thok i a hme bik in a thok i process ṭha tuk a kan pek nain Paul nih khan kha chim ti lo. A chim ti lo timi kha keimah nih ka chim si lo cu a cakuat ah um lo ti Sinain a cawnpiak na va um sel thei lo. Ka thei thiam. Cawnpiak na va um sel thei lo. Bible ca chung ai ṭial nak cu amah cakuat ah um lo ca khan cakuat ah um lomi kha kei nih khan ka la kho ti lo. Ka thei thiam, thei thiam, thei thiam. Oh, cakuat si tikah cun phar zong ṭial kho ve lo cu. Cakuat in tling te ṭial cu foi lo. Foi lo cu te. Kei zong cu hi cakuat ni lo cu cu pawl cu ka a tel lai lo. A tel lai lo. Tu zong hi a tel lai lo cu kan chim la kan hal lomi cu mu. A si bak a si bak a si bak. Oh, tahchunhnak ah ca kan kon ka pa inn kan sak piak la kan ti ko lai nain zeiti pawng san sak ding timi ṭhial har ngai la cu. A tel lo cu. I Paul cakuat kha a tel lo caah khan mu. Sian Paul cawnpiaknak kha cu a tel ti lo cu. Sia an ka halmi cu nan ka hal. Siapa Paul cakuat na ti, Paul cakuat cu a tlawm tuk na ti caah a tel ti lo. A cawnpiaknak cu a tel lo na ti tikah a cawnpiak ti na kan theih kho lai tiah an ka hal theo. I kha zawn te kha cu hmual a ngei tuk ka ti. Paul khi Jesuh nih cawnpiak lo nan Thiang Thlarau na cawnpiak ve. A si bak. Kan nih Thiang Thlarau kan cawnpiak ve lai. Cu ve lai tlang te cathiam lo tam tuk Baibal na cawnpiak hna cu Thiang Thlarau. A si tuk le. Tu lio lai tlang le kan kal ah khin Bible ca rel a rel lomi pe Thiang Thlarau cawnpiak mi hna tam tuk hi. A si bak. A si a si tuk le. An pemh ning hmanh a mak. A si bak. Sinan mai nei kha cu an hmu kho ve lo i. Si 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 si. Ka le hi an hmu. Cu taksa thinlung thlarau an ti ve ko. An ti ve. Mai cu an hmu ve lo i. Kha pawl ca cun taksa thinlung thlarau cu a si kho ko. Cun mai ca relmi ca cun a har deuh tong cu. Yani cu caan rel ti lo cu ti awk ṭha. Kha kha taksa thinlung thlarau kha an palh si lo a bi deuh ka ti lu nak mu. Mai a tel lo ca khan mu. Sana ma kha kha a pahnih kalpi hau lai cu. Tahchunhnak ah atu kan rak chimmi a hram thok i kan rak i ruahmi tu formal lei kap ah khan te formal atu hi Bawipa na kan zaang formal lei kap kan van ṭhawng lai cu mu. Laimi hi thluahmah in te. Ka formal lei kan pem nain atu bantuk i spirit lei ah khan chambau a hum ve cang cu. Atu America hi cu information tam tuk caah khan mind lawnglawng kha an cawm i heart an cawm ti lo cu. Cu tu lio i America mino counseling a har bikmi cu hi si ko. A si bak kha le kha. Suicide tam tuk lai. Lungput lei kha. Hika in a celh ti lo cun suicide tam tuk lai. Kha thlarau nih celh lo si lo hi nih celh lo mi. Thlarau nih celh lo si lo. Cule atu lio i khamhnak thawngṭha chimmi le pennak thawngṭha chimmi ah a khat lomi mu. Pennak thawngṭha chimmi nih cun mind le oh, sorry mind ka mind le heart le body le spirit kan balance kal. Se balance. Sa khamhnak thawngṭha chimmi cu balance kho ti lo cu. Balance kho lo te ra cang. Khamhnak thawngṭha chimmi nih khan a balance kho lo tikah kha balance kho lo mi khan ra kho te cun hi hi feeling a ngan tuk ahcun event pakhat khat ah feeling ngan tuk ahcun suicide hna foi tuk tong cu. Cu tikah suicide hna foi tuk tikah suicide simi vancung phan lai ma ti hna kha kan i el sawh cang lai cu. Vancung pennak kha aa chim kho dai lo. Pennak chungah chim kho dai lo. Vancung lei tu khi future after life lawng ah chim kho lai. Si tu i kanmah life ah Jesuh nih a chimmi cu hi kan Johan chungah chimmi te ka van chim te lai mu. Johan a ngan pakua hme panga kha mu vawlei ka um lio hin nan ceunak a si ti. Johan pakua hme panga khan. Mirang holh ahcun hitin a ti. While I am in the world. Vawlei ka um lio bak ah hin ti. I am in the world. I am the light of the world. Vawlei ceunak bak a si ti. Atu cu after life cu A si bak. The light of the world si cu the light of heaven sai cu. Si bak si bak. While I am in the world, I am the light of the world. Johan ang pakua hme panga bak ah. Cucu Farasi mi cu an theithiam ti lo. Vawlei ah ceunak ka si timi kha an thei kho ti lo. Zei ruangah tiah kum 400 chung kha pennak chung an um ti lo i midang kut tang an um caah midang kut law tang an um caah ani kha zeihmanh kha authority an nei ti lo tikah hi biakam hlun kha ani cu dang le an hman sawh. Sinain hi biakam hlun hin vancung kong pakhat hmanh chim fawn lo. Vancung kong pakhat hmanh chim lomi kha biaknak le hman cu sullam ngei lo cu. Biakam hlun ṭha tein rel lo vancung kong pakhat hmanh chim lai lo. Vawlei pennak kong lawng te chim lai. Israel pennak le pennak dang vialte Bawipa nih ka chimhhrin lai, ka pek lai ti siangpahrang pawcawmnak kong, Nebuchadnezzar zohkhenhnak kong, Cyrus zohkhenhnak kong lawng te chim lai. Vancung zohkhenhnak chim lai lo. Ca kan nih tu biakam thar ah van phanh cang kan nih biakam thar zong kha Paul i Rom innpa pi laknak kong te hna kan chim ti lo i thin hu vancung phanh lawng kan chim tikah cun after life lawng te sang cu. I Paul le Peter minung pahnih te hna Rom innpa pen lak mi cu kan chim ti lo cu. A si bak. Si si si. Oh, atu cu minung tampi nih khan thih hnu lengmang khi i ruahchan si ti. Si. Khakha biabia Kawlram ah hi seh mu. Kawlram uknak kha Kawlram law um. Kan i Khrihfa nih khan hi Bible hi Kawlram law ah khan Kawlram law cungah an chia silo dih cu mi cu Kawlram zong chia lo Kawlram law tang ram va chia. Mah ta ye kha mu. Si si si. Tang ram va chia ka chim. Cunglei Kawlram law kha cunglei kan chia lai kan Bible tang kan chia a zo a har tuk cu. A si bak. Sian Kawlram law cung na va chia sin cunglei zo cu foi tuk cu. Bird eye view timi kha. Tu Kawlram law vialte ke cu cung ka zoh tikah ka foi tuk cu. Sinan kan kan Kawlram upa tanglei an zoh tikah ti bak an zoh cu a sang tuk cu. Cucaah atu ah tahchunhnak ah amah a palh, amah a hmaan timi judgment leikap i kan hoihnak lungput kha fawinak kan chim si ahcun tanglei kap in a zohmi lungput. A ṭha maw ṭha lo timi le mu a hman maw hman lo timi cu event lawng a fawi. Event lawng lawng a fawi. Process a fawi lo. Oh yes, yes. Cu ruang khan ka chim mi kha process timi kha event lawng lawng a fawi. Tahchunhnak ah ka van la la. Tahchunhnak ah atu ah Hamas nih khan Israel a doh. Te Israel a doh tikah ah Hamas a sual tuk. Mu Israel a palh lo. Cun Russia nih Ukraine a tuk tikah ah Russia a palh. Mu Ukraine a palh lo. Khakha event event ah event ah cun a Yes. Sin a process a ngah kho lo. Yes. Zeitiah process kha cu ahohmanh nih an check kho lai lo. Sabak. Hmual a ngei le ngei lo lawng kha si ko. Check ngei la ti. Si. Atu ah ti ni khat ah voi na din timi hna cu foi lo. Process ah cun. Sian voi khat na din mi te cu foi ko ve. Ti a thom a tholo ti cu foi ko. Sian chun tlang din mi cu foi lo. I process ah cun leadership kha hmual ngei le ngei lo kha biapi bak. Cu lawngah tunai ka ti lengmang kha Bawipa nih hmual ngei tal a kan duh tuk ko mi khi kan nih hmual ngei le kha i tim lo a ṭha le ṭha lo biaceih li tu kan i tim lengmang. A si bak. Hi bia kan ceihmi kha kan mal kan mah khan i ceih bal lo i midang lawng kan ceih. A si bak. Si. A si bak. Kha codependency cu si. Codependency pawl cu ti anmah le mah bia an i ceih bal lo midang lawng an ceih lai. Responsibility kha an hrial. Cu ruangah tu ah bia bia na hmai ah minung pakhat pa taklawng na um lai. Mu taklawng na hmuh lai. Nangmah nih maw angki na pek lai, taklawng um te maw thong na thanh lai, video na zeih lai. Responsibility pa cun angki hruk tal colh lai. Phuh hu phen colh lai. Very good. Cule atunai codependency pawl cun dat pong zai lai vawlei cung an thanh lai. Sol sol lang lang tal lai. Tahchunhnak ah turong sak i tong. Tarong sak i tong i mah hi zei ruang dah a si kan ti le mu phunphun in ti. Si tarong sak a si fak tuk e. Vawlei cung vialte cu kan pekmi zong kha hman kan i thla lai ka pek e tin. Khakha khakha tunai codependency pawl i event event kha mu process event kha interlek kha kha event nih khan kha tarong sa paw khim tak bal lai lo. Paw khim tak bal lai lo. Voi khat pekmi na paw khim bal lai lo. A si bak. A si bak. A ṭha tuk. I process tu nih khan mu. Si. process ahcun atu i process i kingdom ahcun mu Bawipa Jesuh nih tarong sapa kha rawl ma a pek zungzal lai so le a damter lai maw? A si bak. Bia bia tarong sa cu a va har deuh si mu pahnih vun ti lai mu. Tarong sa le madam suan lei mu kha madam suan thari fak mi Kut ka ṭha lo mi. Kri ṭha lo mi le tarong sa Bawipa sin a ton lai. A kut ṭha lo mi kha ma damter lai so le rawl ma pek lengmang lai. Tu le vawlei cung cu rawl pek lengmang kha kan i tim. Damter kan i tim lo. Cu le tarong sa pa Bawipa sin a ton tikah khan a lungput ma thlen lai, rawl ma pek zungzal lai. Yes. Tu le minung pawl cu rawl pek zungzal kan i tim, a lungput thlen kan i tim lo. Transformation kan i tim lo i transaction ah kan kalpi lengmang. Cu a miat pakhat ah mu kan chuahpi lengmang. Tu Thailand nih khin Kawlram hi cucu a van i pet le chim lo. Thailand nih Kawlram hi pawcawmnak an kan hman. Transformation kan hmang lo. Anmah tangka ngahnak an kan hman. Tuluk zong nih an hmang. An kan hman. Oh. Kan pawngkam ram vialte nih hin pawcawmnak an kan hman. Yes. Transformation kan hmang lo. An kan rem duh lo. Anmah miak ngahnak an hman. Taluk nih Kawlram cheukhat ngah a tim, India nih cheukhat ngah a tim, Japan nih cheukhat ngah a tim, oh, khati kan kan hman. Kha kha transformation si lo, transaction. Transaction si. Tu le kan upa le pawl zong kha transaction hrawm an vun pemh hram ahcun kha kha zeihmanh a buainak um lo. An kan hmanmi kha buai lo. Kanmah kan dirhmun a ṭhat ahcun thluachuah co chinchin dak si. Tu Singapore khi vawleicung vialte nan peng ko i a poinak zong um lo. Singapore hi tu hi vawleicung vialte nan peng ko. Vawleicung vialte khua na nom dik ba hal hna lo Singapore ka nom bik ti ko lai. American zong Russia zong ram miphun vialte khi Singapore an i nuam dik. Cucaah vawleicung vialte kha Singapore kha an khua an serpiak. Theithiam. Kan i Kawlram cu lut hlah kan ti cu. Visa in kan kham hna. Lise ah kan tlaih hna. Lut hlah lo an ti hna. A nuam dingmi nuam hlah lo an ti hna. Singapore an i nuam bik. 1992 Bible siang kai ka te mu. Kha lio ah khan vawleicung i seminar le meeting le conference khi kum khat chung Singapore ah khin voi 300 le voi hnih um ti si. Kum khat dengmang. Kum khat chungah. Cucu a si dong Asia silon vawleicung ah tam bik ti si. Salai cu. Salai cu. A kum ning dengmang sa ko cu. Oh, oh. Nikhat ah pakhat dengmang cu. Cucu a hme te silon a ngan pipi khi. Million million tangka lut khomi conference khi voi sum le voi hnih um ti si. Vawlei cung ah tambik sai ti si. Sekola fiang tuk. Cucu a rami vialte kha lungtlin ding in an cohlan khawh. An serve khawh serve Saving thong ne saving thong. Oh vancung pen saving cu si. Saving si oh. Cucu voikhat tu hna a ṭha lo an i ṭhial ta ko lai cu. Cule asi dong asia khin Singapore ah service a man tampi ko cu mu. Philippines a man foi, Thailand man foi ko cu. A man foi ko na khan Singapore ṭhan an tuah. A man foi mi timi nih khin service a langter lo. Spirit na langter. Spirit nih te spirit nih spirit nih. Hi kha kha tu i tu i kingdom cu si ko. Si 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 si. Cuma tu zong America mi kan pale pawl nan kong ka chim si lo mu aa tong thiam caah mu. Tu zong hi sushi rian tuan mi Laimi kan tam tuk cang. Sabak. Kha kha nih spirit in kal lo in mu a miak nan kal ahcun mual an pho ko lai. Okay. Cucu spirit in kal timi le a miak in kal timi cu zeitin dah an Spirit timi cu spirit timi cu tangka ngah duh ah si loin a eimi hna kha dam hna seh, a eimi hna kha thluachuah co hna seh timi kha spirit si. Very good. Cule tangka ngah cu a eimi hna kha an thi zong poi lo, keimah phaisa ka ngah cu la timi kha. Amah miaknak lawng ti kha te. Transaction cu si. Sungh duh lomi kha. A biapi tuk. A sia te atu hi sushi cu kha lei kap kan hong fiang thluahmah. Atu hi Bawipa nih a kan zaangfah le arin lei kap a kan choi hna tu hi. Le keimah ka hmuh ding lam ah cu hi nu kum hra ahcun America arin cu Laimi ta ai cang dih lai ti zumhnak ka nei. Mirang ah Laimi hi nawl copy lei ah khin kan ṭhawng ngai le te kan tha ṭhawng ngai le copy lei ah khan na si zong cu hmual ngenak tampi ve ko lai mu. Si si si. Asinain cu atu van chimmi a spirit le a transaction pi ah khan zeitindah cu aa he pehtlai khan Paradigm in ti. A paradigm in te zeitin kha Atu i ar in le lo tuah paradigm hi mu ve thong hnin le atu ah AD thong hnin hua cun ti American an kal tak cang. Thong hnin hua. Kal tak mi sang i atu cu annih kha. chan khat hnulei kir tak mi sang. Cu ruangah khan America nih an rak tuah hmasa lai. Lo an rak tuah lai, ar an rak zuat lai. Cu le ve an rak tuah lai kha America nih khan an kal tak lai, Vietnam an pek lai. Si, Cambodia hna. So Vietnam Cambodia pawl khan rak kal tak lai, Laimi an pek lai. Laimi nih kan kal tak te lai, midang an pek ve te lai cu. Pek ve te lai cu. Oh, lesing kan. Itu America na han ve agriculture hi mu 3% lawng nih an tuan ti si. America rampi hi 3% an tuan vawlei cung pian cawm khawh ti si. Atu America agriculture hi mu 3% lawng an tuan. 97% an tuan ti lo. Sinain kha 3% kha an rum ve ko nain mu 97% ah khan hi idea ngeimi nih khan agriculture na le tam tuk la kha ei khawh. Atu ah bia bia ca ṭialmi pakhat nih mu article pakhat khi a ṭial ahhin dollar thong som lawng ah khawh. A si tuk. Cun thong som lu article pakhat cu ni hnih a ṭial kho zu rawh lo mu a ṭial zungzal mi ni hnih a ṭial khawh men. Kanmah pahnih cu kum khat lawng ṭial kho te lai ni hnih ah khan thong som lawng ah khawh. Ar zuat mi zong kha ngah kho ve ko lai nain ani cu ani kha cu transactions ah khan mu ar pakhat zuat ah khan mu ve electric man cu le diesel man, cule rawl man, cule maintenance, cule Dyson ti bantuk khan mu khuai nih chian chian hna ni kha bia bia thong khat a lun mi ah khan amah zuatu kha zahnih a tang lai ti bantuk kha a um hau cu. Ti khan a va miak tak ma ti khan ting khat a ngah ah khin thong 20 a va miak lai ti bantuk kha hau cu. Catial tu cu si lo vek article pakhat thong song hna nga cu. Kha kha tunai chimmi shift ra thlom ah cu an fale chan ah cun kha ra te lai an hawm te lai lo. Hawm te lai lo. Thei thiam. Atu kai hna hi America mi si ning law Laimi si lo mu tu cu Laimi ah ka hman caah mu atu atu ka chimmi hi million ka ngah lai. Dik tuk. Million ka ngah lai. Cu ka theih tuk ko ka theih tuk ko nain. Yes. Bai ko phaisa kawl lo ca si ko. Yes. Million ka lai. Yes. Ka ka cu 100% ka cohlan. Cucu a chim duhmi cu ka value kha mu tangka ka chia lo. Yes, yes. Kingdom ah ka chiah ca khan kum zali ca preparation ka tuah cang ca khan. Very good. Kha kha chim duhmi. Very good. Phaisa nakin kum zali thim deuh ko. Kum zali ka thim. Kum zali ka thim. Yes. It's amazing. A ṭha tuk. A si te atu hi kan chimmi thluahmah he khan aa pehtlai kho hnga maw? Jesuh nih phaisa le vei kha a kan cawnpiak lo mu. Phaisa kha le Pathian kha a rian nan ṭuan kep khai lo. Si si si. A van kan ti tik ah khan te. Kha kha zawn te kha te cun ka khat ah cun phaisa kha nan hoi a ser u. Si. Ti bantuk zong kha a um ṭhan tikah zeitin dah kan thleidan thiam la? Phaisa phaisa kha result si. Yes. Pathian kha hram si. Yes. Cu a hram le a dong kha kem khawh si lo. Kem khawh si lo. Kem khawh si lo. Okay. Cu ruangah phaisa dah hmasa ahcun a dong in na thok. Pathian ram hmasa ahcun a hram in naa thok. Cu si ko. Okay, okay. A hram naa thok lai phaisa zara ko lai sinain naa thok ti lo te. Hi the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The beginning cu Pathian si. Yes. Money cu the end. Hi money should not be your master. Mo? Yes, yes. Si ko. Ani cu cu phaisa kha na ti hmasa si ahcun Pathian hnulei si kho. Na keu an zangah ti lo ti kha si ko cun. Cucu zeitindah example in ai ai la kho hnga maw? Zeiruang ka ti cun Laimi tampi kha kan theihthiam ko le. A theory khin cun a lung a fiangmi lo ngai nain practical i van kalpi ding ah khan. Kei zong ka si ve ko, ka thei ve lo. Ka si ve ko, kan i khat. Zeicahtiah Atu zong hi phaisa ka kawl lo ka ti ko nain mu phaisa dum ko cung. A si. Asinain kha kha phaisa nih khan a ka hreng lo. Ka theih thiam. Hi Paul nih a kuatmi ahcun Jesuh chim nawn mu. Paul nih a kuatmi ahcun phaisa hi a ti lo. Phaisa duhnak hi a ti. The love of money, love kha a biapi a chiah. Duhnak hi phaisa duhnak kha phaisa kha ti lo caah khan phaisa duhnak duhnak ke kha duhnak le kha cu ka thum kho chung ka thum ve phaisa cu ka hlon lo nan duhnak le kha ka thum ve hlon canga lo lo mu si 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 cule Bawipa Jesuh zong nih cun phaisa ca hlon lo sen Pathian he compete tuah ca duh bak lo compete kha ngah lo Oh, caan tampi ahcun kan hngalh lo kar in phaisa hi kan Pathian a si caan tam tuk lo mu. Si si si. Oh. Compete kha kha idol kan idol ti ca pawl nih mu idol idol lai idol lai idolatry mu. Oh. A si te zei bantuk zong khin dah idolatry kan phak. Oh, bia bia atu ah area palim ca khan mu. Balance tuahnak khan mu. Si. Ka taksa bilang tu ke ka taksa kha body kha mu. Si. Tu hi ka taksa rok di cang. Yes. Kaa hrawh dih cang. Oh. Kaa hrawhmi kha ka theih tikah cun cu recover tuah hau. Sabak. Bawipa le tuah khawh lomi ngei lo. Yes. Nawl ka ngai cang. Tu hi zan khat ah pariat i kha. Amen. Ka cawn. Si. Zahan cu pasarih le minute 40 lawng ka it. Pakul ka sung. Kha. Khatin ka sungmi kha ka hmat ṭha i ka cham ṭhan lai. Amen. Ka cham ṭhan lai. Pariat in mu. Cu hnu ah ka rak Kan ni kan ni cu poi lo poi lo kan ti lai. Ka cham ṭhan lengmang lai mu. Ka cham lai kha kha. Cu hnu ah kha ka chammi kha pakhat kha pakhat cun pahnihnak ti ka dinmi kha liter pathum pahnih ka dinmi kha ka taksa kha alkali kha ngah ding tuah hau. Hi ka taksa ngah lo kha kutin ka theih khawh. Kutin ah hin a sen dian ti ngah dih cang. Cu a rangmi man a ngah lo. Cu zong cu tunai ka timi balance mu. Cu hnu ah ka exercise kha mu, ka thi kha tui kha mu, pit lo ding tui ce ding khan khati khan kha alignment si taksa. Hi kha taksa kha taksa ka tuahmi kha phaisa ngah ngah lai lo cu. Phaisa ngah lo cu. Ngah bak ha. Cun kha kha khuailang ka pek bak hau ko. Hi zan kha phaisa ngah ding in zan pali lawng le it lai ka tin ka duh lai lo. Cu ka balance cang. Pale cu ka it hau ko. Ka thei thiam. I tu lio ah bia bia Taluk pawl cu phaisa wing tam ahcun zang kho dei tin han tuan cu. A si bak. Si bak. Wing tam lio ah mu zang kho dei an tuan. Oh, atu zong cu Laimi nih Laimi ah overtime cu kan tuan peng cang cu mu. Le overtime kha a fawinak kan chim si ahcun tu bantuk si ko cang cu. Phaisa i thim kha si ko cang cu. Overtime cu a sullam keimah nih ka theihmi cu sullam mi nih an ka chim chommi mu. Overtime cu ti a chan toi dingmi nan si ca tangka tam deuh in pekmi sian ti an ti. Overtime tuanmi. Overtime cu nan dor a chan toi dingmi nan si ca tangka tam deuh in pekmi sian ti an ti an ka chim chommi mu. Keimah si lo mu. A cu zong cu keimah ka si lo. Cu zong cu ruah awk um e. Chim chommi si. Oh, cu zong cu ruah awk um e. An ka chim ke zong ka a si tak e ka ti bak ve ko. Oh, ka hmuh bal lomi sa mu. Biavai vuan cu a lo ngai nain a sullam man ruah ahcun. A chan toi dingmi nan si ca khan tam deuh in pekmi sian ti an ti. Khua ruah ahcun ti a si kho ngaimi thil si ve cu. Hi overtime kha time ah khan mu kal kha ba tuk ahcun kal rawk ko lai cu. Kal rawk ko lai. Tu lio in kei keimah ka kal timi ka hawikom ah kal rawk mi hi tampi ka hmu hna i kha overtime tampi tuan mi an tam ngai. Cu ka zawn ti ahcun keimah zong ka ti ve lengmang mi cu hi keimah ka hei hmuh khawh tawk tiang mu. Tahchunhnak overtime tuan kha a herhnak zong a vum sual ve ko nain Si si si. a zei ruang a herh ti si ahcun choice kan rak tuahmi lawng si ka ti. Si si si. Choice kan rak tuahmi mu. Si si si. Tahchunhnak ah motor or moral lei ah khan kan der ka ti lai cu ti. Si si si. Moral form lei ah khan Si si tam deuh kan kal caah ti Si si lo si. kan palh tak Si ti. lai si lai. Si lai. Oh. Ya ti cun tu bantuk in motor cawk ding va si selaw a form maw kan zuan maw asiloah Meaning a meaning le khan kan kal Si si timi si. kha va si selaw mi Si si atu si. form kan zuan caah khan a ṭha ṭha kan cawk Si si man si. fak fak te Si si si. a ni ni a pawthar mi Si si pawthar kha tikah khan i khan thil a kan khinh cang Thilrit a ra cang te. Thil kha ra cang mah Si tin si si. kha tikah man pek hau cang Si si si. kha tikah khan kan pek khawh lo tikah cun kan pum hman hau cang Si si. overtime ṭuannak in Si si si. oh mah kha kan mah thimmi kan rak i thimmi Khakha motor cawktu kha mu bia bia mind le body le heart le spirit um ca khan ti. A mind lei ah khan Bawipa thluachuah co caah idea ṭhaṭha ngeih caah idea a zuar kho i a mind Yes. a mind a zuar kho i lahkhah tampi a ngei ruangah a cawkmi si cun a Yes. thabat a tatak lai cu. Ka theithiam. Thabat lai lu Ka theithiam. Cun mind lei ah khan tampi nga dang a ngei ti lo i physical lei in labor sawn mu lo ah kha wages sawn a ngahmi si wages le balance ding ah khan cun nazi pariat nih khan a tei ti lo ahcun overtime cu tuah hau cang lai cu. A si bak. Kha kha cu overtime tuah tikah kha kha overtime tuah duh lo ah khan cun kha i vei motor ṭha ṭha kha a ṭhum ve hau lai cu. Ka theithiam, ka Cu theithiam. ṭhum ti lo ah khan cun a ṭhum hlan chung vialte kha cu kha kha over manage a cang lai cu. Ka theithiam. Mah kha fawinak kan chim si ahcun mah kha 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 bantuk i dirhmun na phanh lo ding tiang in mu kan hong phanhmi kha a hramthok ah meaning zuan hnawh loin form kan zuan hnawh caah result bantukin hong lang le a si bak. Oh. I a ho po cu ka ka zuan hnawh cio sual ko lai mu. Si bak. Zuan hnawh cu Si ko, si ko, si ko. I ngaichih ta hau ko lai. Rem ṭhan hau. Oh, rem ṭhan ta hau ko lai. Si ko. Si cu dia rem ṭhan kha delay lo khawh si ko. Si. Delay papua khan mu a man tam deuh. Oh. Cule delay lo in mu rem ahcun a man tlawm deuh lai cu. Very good, very good. Oh, atu atu na van chimmi kha point ngei tukmi cu. ah hi hi ka palh kan ti mu kan rem colh lai camen kan peng tlawm. Ka palh timi le hmual a ngei lo timi zong kha mu. Si si si. Hmual a ngei ngei lo timi zong kha hmuh khawh ahcun ti. Si si si. Hmual a ngei lo cu thum thluahmah khawh. Thum thluahmah khawh. Process zong ah tuah khawh ko. Voikhat te thlen ah thlen khawh lo zong mu. Tu sa tin process in tuah khawh ko. Pahnih cu lalam ko. Si si si. I ka palh ti vuk i mer cu a har tuk ahcun process te decrease tuah khawh si. Decrease tuah khawh si. Oh, chunglei a rum tik ahhin meaning lei kan kal kho deuh ding ka ruah le mu. Oh, chunglei chunglei va rum kha cu a mak tuk ve ti. Oh. Bawipa nih Lai lei ruah ning Bawipa nih a pek ti cu fawi te. A pek cu kan pek ko nan cohlan lo zanga ve lo cu mu. Aman tuk. Aman Pek cu pek cio ko si lai mu. Aman tuk. Ya tu ah Bawipa pek timi an chim mi ah khin mu cohlan le in chim lo in pek le in chim mi ah khin Bawipa nih kan chuah kal a kan pek mi khi A si bak. A tam tuk cang an ti. Innka hun lomi tam tuk. A si bak. Cu ka zumh taktak. Cun innka hun cu Bawipa nih pek si ti lo. Mah nih hun Mah nih hun pek bak hau. Mah hun bak hau. Absolutely. Mah nih hun bak hau. Atu ah sabing a ci di zahan zong ka hmuh ṭhan hoi. Sabing tung cung a kaimi a kaimi pa kha zahan kha bak kai hoi. Sabing ka ci tin a zuang i sabing ti sabing tin a zuan kho thai la mu a zuang ko cang a zuang tu ko si mu. A zuang tung cung ah a ke kha tin a chiah khawh. Kha kha Bawipa nih maw pek amah nih maw a hun. Amah nih maw a cawn Bawipa nih maw pek. Oh, asiloah bawi pek mi dah a hman. Oh, khati khan mu. Oh. Bawipa nih maw pek, amah nih maw hman so le Bawipa pek mi maw hman ti mu. Oh. Bawipa pek ti tin kan kan hman ve lo mi tampi kham lai cu. Oh, kei cu pek cian ka ruah le mu. Kha kan pek kan hman lo ca si ka ruah ko. Oh. Cu ruangah Bawipa nih a pek kan i ti lo mi kha hman lo len kan chim ti lo mi ah khan tampi caan ah Ah, mah sin chim mi cu hmual ngei tuk. Cu cu ka zon te thuk le man lu ka duh ngai. Tahchunhnak ah tahchunhnak ah Malaysia kan ra. Malaysia kan ra i zeihmanh kan rak thiam lo. Si si si. Dai le kan um lio ah khan Si si si. kan mah kan si bak ko. Si bak si bak. Asinain Malaysia khan inn ṭha kan sa kho. Si si si. Te Si si si. electric hna kan zam dih le Si si si. kha kha thiamnak a rak thup ko cang cu kan chungah. Si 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 bak. Le a caan kan van hman tikah hmual a ngeihnak hong lang thluahmah. Kha kha bia biahalnak ra selam mu kha. Malaysia kan atu ka fale ka America phan mi hi Malaysia inn som li ka sak ati men tam ngai. Inn som nga ka sak. Khai pu chung i inn vialte keimah sak mi, man cung inn vialte keimah sak mi, oh khi le pi pawl inn vialte keimah sak ati men tam ngai. Kha an sak. Asia dia lai zong an sak lo. Timi mu. Cun Bawipa nih a pek timi cu si lo. Si si si. Bawipa nih a pek timi a kan pek ko ahcun dia lai cang an sak lo. Sinain Bawipa nih an rak sak lo lai tlang ah tinak maw? Si lo anmah kha lai tlang va kir Va kir an sak lo. Okay okay. Chim mi cu. Yes. I lai tlang lai tlang an sak lo. Chim mi cu khai innka rak hung mi hna nih an hun nak lawng sak kho cu. Ah, okay. Malaysia kha innka an hon piak caan sak khomi cu Laitlang cu a hon piak tu kan Mah ka tiang ka hmu kho lo. Mah ka tiang ka hmu kho lo. Atu America rak phan tikah innka an hon piak lo caan sak kho hlei lo cu. Hon piak cu hau mang cu. Okay. Malay an thiamnak vialte hmang kho tu si te ka hei innka an hon piak lo ca. Innka an hon piak lo te. Law nih khan a on piak ti lo cu. Cu cu zong cu van peh te dok ṭha ngaimi cu nu le va kan lak zong ah pa le fa kan lak zong ah te chim duhmi cu kan nupi le thil ti khawhnak vialte kha innka kan khar kan caah hmual a ngeihnak tlawm. Si si si. Hmual kan ngeihter kho lo kan ti la maw kan mah nun ah. Si bak. Ai pet lai ko lo maw? Tlai tuk eh. Innka khar le innka hon kha leadership si cu. Very good. Cu le tu i inn sak cu management si cu. Oh, Cu leadership le hon piak lo na sa kho ti lo cu. A si tuk. Sa kho ti lo. Atu ah Malaysia in sami vialte tu American ra i American American leadership nih an ka hon piak ti lo sa kho ti lo. Sia Laitlang an va sak lo Laitlang hon piak hlei lo cu a hon piak Malaysia hon piak ko lai cu. Hon piak tu lo mang hau. Leader kha. Atu Laimi tampi he Laimi tampi keimah nih ka hmuh khawh tawk tiang ka chimmi si mu cu zong cu a palh khomi si rak ka ngaithiam lo ti ka palh ahcun ruahnak cheuhmi si hi kan duh lo ngai cu. Ruahnak cheutu si kan duh ngai cu. Si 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 si. Le kha khan khan kan ṭhanchonak a donh maw ti kha ruat ngai. Si. Cuka zawn te cu ruahnak cheutu le cheuhmi. Si. Cuka zawn te cu Lai holh si khan ti. A Lai holh ah khan cu tuk in khan ka vun ti kho lo i Mirang holh in ka vun hman ci lai mu. Ruahnak cheuh timi khi teachable le learnable. Okay, teachable, learnable. Oh, so teaching spirit le learning spirit ti na mi. Teaching spirit oh, yes. le learning spirit. Atu ah Yes. Teaching spirit a ngeimi kha mu Yes. learning spirit a ngeimi phanh lo phanh lo lawngah cawnpiak khawh lai. Hman tuk, hman tuk. Oh. Cun learning spirit a ngei lomi sinah khan a va chim an cawnpiak kho te lo. Oh, si si si. Cucu learning spirit a ngei lomi pa kha na va cawnpiak kha cu force mu tunai kan timi hnek chih cang. Oh. Te tu kha Laimi kha learning spirit an ngeih hlan ah kan va hnek chih ahcun manipulate mu force timi kha mi va hnek chih kha cang. I learning spirit a ngeih tiang hngak khawh ahcun phun dang. Asiate atu i learning spirit kha nawl ngeih he aa pehtlai kho maw? A si bak. Yes. Nawl a ngaimi kha learning spirit ngeimi cun si ko. Very good. Cun nawl ngai hmasa lo in cun learning spirit ngah ding caah foi lo. Foi lo te. Keimah ka hmuh ning ahcun mu. Yes. Kei tu nawl ka ngai hnu i learning spirit ka ngeihmi le nawl ka rak ngai hlan learning spirit ka ngeihmi kha a speed aa thlau tuk. Speed aa thlau tuk. Asiate teaching spirit te Teaching spirit cu pehtlai kho maw? Teaching spirit cu atu i ka chimmi pali balance nak ahcun mu teaching spirit kha mu you can learn by only teaching ti si. Mah mah khan khan tampi ka buai ter ton ve na chim lawng ko da khan mu. You can learn by only teaching ti si. Mi na cawnpiak hlan lo cu ti cawn duhnak na ngei lai lo ti bak si. Mah cu ka zawn ka pa thuk dum kal tau si ti cun zi ruang ti ka cohlan ko na khan ka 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 hi ni cohlan ko nan ti hi ni hin a herh deuh. A har bak. Ya ti cun te a ruang cu ni hin ah pa le hi he kan cawnpiak le kan fale he anmah sin cawn kan tim bak lo. Si anmah sin khan cawn midang sin kan cawn hau lo ta. Midang sin cawn kan tim phon lo midang sin zong in ka ka cu ka cu ti ka ti ka palh rak mo mu rak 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 nan ngeih ka cu khan ka palh sual maw? Na palh si lo ti. Pa le nih fale kan cawnpiak mi kha teaching si lo in mu. Control long si kho cu. Oh, cu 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 tiang tiang cu ka vai thang ti lo. Oh. Teaching timi cu learning spirit a ngeimi lawng cawnpiak sang ca khan kan fale cu learning spirit ngei ti lo cu. Ah, okay, okay, okay. Ma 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 khan sullam ngei ter. Control sang cu. Yes, yes, yes. Control cu ngah lo pak ti ko. Okay. Ting sa kan ko. Cuti si ahcun anmah lei in ka on tung lo in kan cawnpiak hna ahcun teaching si lo in control zai cang. Cu a on hlon lo. Yes. A on hlan lo ding. Ka a on a on ding. On hlan on tiang hngah ding. A on ding hngah ding ma si le le kan man mo on ding in mu dealing in tuah lai timi mu. Dealing tuah khawh. Mah cu cu. On ding in dealing tuahnak dealing kha. Le kei tu hi Billy Billy hi tu hi ka ching kal lio si. Sebak. Amah duh ma kha ka thei lo caah khan a duhnak kha ka kawl. Sebak. Ya tu ka vun himi cu Billy timi an duh tuk. Si si si. Ka bantuk anmah duhmi te tuah khan cun lan spirit la ko. Oh. Sen kanmah duh ning in khan cun Foi lo te. Oh, atu cu keimah duh ning in nung ti lengmang kha si tikah. Si si si. Billy ka ti khan cun smile cu ko. Si si si. Billy ti lo a smile an thei lo. Sebak sebak sebak. Ka van theih thiam. Ai amah i amah i Mirang han khi kan ti ko lai mu. Si si si. Amah le nu amah le khi te kha a um men lai. Lan spirit ngei ding ah khan. Oh, khi kha cu ka pa kan ngei dih ko hnga lo maw? Mi vialte kha mu. I a khi kha khi khi ah khin ti. Khi ah khin keimah hmuh ning mu. E keimah hmuh ning khi ah khin ti background a Oh. An khi khi. Oh, a si kho tuk ce, si kho tuk te. Bia lautu khi le zophei khi ah khat lo. Si bak. Si bak. Oh, background la. Atu ah khin matu pi khi zong khi khat lo. Si si kho. Kha anmah sin kan um bal lo ahcun tlaih kho si lo. Oh, kan rak ṭhannak background nih bia chim bak ko te. Anmah sin um bal bak hau. Cu cu ka zumh ko. Tu kei hi babarang za minda sin ka kal minda bak lo. Minda pawl sin ka um bal za khan. Matupi sin Matupi bak lo. Anmah sin vai hrawm ve kha. Ka va um bal za khan mu. Yes. Anmah value kha. Na upat. Ka upat zong si lai zin hi le timi khi familiar. Oh, oh. Familiar mi nih khin tampi tlaih. Na upat piak hna lo ahcun family har ngai cu. Na cohlan piak hna cu chim duhmi cu. Cu bak cu si. Oh. E Matupi mi sin ka phan ah Matupi he mi ka lo, Zotung mi sin phan Zotung mi ka lo, Mindat mi sin ka phan Mindat mi ka lo, siang Kawl mi sin ka phan Kawl mi ka lo kho rih lo. Kawl mi hi tu Kawl lak lumi hi Kawl mi ka lo kho lo. Ka har taktak. Zeithla a dontu bik si hnga? Anmah sinah ka um caan ka pekmi a tlawm caah a si ko. Oh, yes. Khuate lei kha caan ka pekmi a tlawm tuk. Khuate lei ka va kal ah khan anmah bantuk ka umter nain mu an ka nihsawh lengmang ko. Na ti te bu an ka ti lengmang na va le te bu ka ka cawm ka har ngai. Bia la phet tuk te ei piak hau cu. Oh si. Anmah value kha mu. Oh, ka nei kho ti lo. Anmah duh ning Ka ei lo ti cang ah lo i. Si bak. Ei bantuk in um ter ca hau cang i mu. Oh. Kha bantuk te khan mu. Oh, mah ka he pe tai khan te. TB Joshua kong te pakhat chim ka duh ngai. E ka thin a bia chim tukmi pakhat si ve le mu a tuahmi thil vialte ah khan te anu anu nak khan ti si mu kei man ka hmuh khawh tawk. Voikhat cu thinghmui hma sin a kal thinghmui sin a Si si si. A va kal i an kheng bak ai hrawm ve. An purh bak bak kha. Si. Thinghmui sin kal ko cu mu. Si si si. Kha an dam lomi pi a phunphun in mu fi a nung ai mi te ko si thi le sa le in kha kha bak an purh mi bak a purh le ei ve ko. Ei ve. Oh, a ei ve le fak tuk in khua ka ruahter. Le cucu te atu kan van chimmi dirhmun ah khan khi zei kan ti hnga an nun ai vai hrawm kan ti kho lai maw? Trust trust maw a si, obey maw a si, sala pahnin maw a si ti bantuk mu. Bia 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 kanmah kha ei ei nguan mu hei siu si lo. Si si si. Zei kha dah na ṭih timi kha trust zei kha dah na ṭih timi khan trust cang. Sabak. Cule zei kha dah na fih ti sin obey cang. Okay. Fih lei kha si ahcun mu obey lo kha Ti lei kha ti lei cu trust. Trust. Ka zaw sual lai ti bantuk mu. An ka chawnh sual lai ti bantuk trust ko cu trust building. I cu na va ei bawipa bawipa nih an khamh khawh ko mi zia na ei lo. Sabak. Trust ko cu. Sabak. Sa fih khat tu kha cu obey lo si ko. Fih timi cu nautat te hna cu. Okay, a si ne ahcun vei ah mah khan Peter kong van lut to si mu. Fiang deuh si dik du ca khan te. Peter kha vision in te Bawipa aw kha theih i vancung khan sur chungah a nung phun tling kha a hmuh tikah a miphun sinak in te bantuk a thiang lomi ka ei lo a van ti cu mu. Le mak cun asina belte in a donghnak cun keimah na thiang ka timi cu thiang a ti tikah nawl a ngai kan ti lai maw? Kha trust si dawh si. Trust te. Trust zeitiah amah ve a rak ei bal lomi sa khan mu. Hlan lio an rak culture in an rak ei bal lomi sa khan kha ka ei ahcun ka sual lai ti trust si kho si. Ka ei ahcun ka sual lai timi cu trust lei deuh si. Okay, okay. Cu ka tuah ahcun ka sual lai. Ti lei deuh si. Ka ei ahcun ka sual lai timi kha mu trust lei deuh si. Okay. Cule obey cu mu ka fih. Ka duh lo, ka nautat ti bang khi obey lei deuh si. Oh. Nautatmi cu trust a si lo cu. Miphun thleidannak so cu disobey cu. Ye tu i a nu te kha a nautat sia zong kha cu disobey si ko. Oh. Sian hma kha a ti ahcun trust a tlawm lei si ko lai. Kei cu ti kei cu ti hi trust le maw ka bau lai, obey le maw ka bau lai timi ka ruat i ka ka hliah lo. Obey le zong ka bau lai te ka zum lo sen. Trust na bau ding ka ruah. Zei ruang ah ti si ahcun tahchunhnak ah lephet do khan tahchun kai lak ko lo mu. Si si si. Lephet do kha ngandamnak lei kap in. Si si si. Na ralring ko cu. Foi ka chim ahcun. Si si si. Oh cucu trust ko cu. Ka zaw sual la. Ka pum mu. Si. Ti lei kap kha. Cule bia kan i ruah lio khi lephet to ka ei khin an ta vialte ka ei piak dih hna cu ka thei ti lo. Cu zong cu anmah in ti hmu ah kai hoi lo. Oh. Kawlmi ah khan. Oh, kheng khat ka hrawm hau. Anmah he khan zatein ei cio ding i social social caan hmanmi kha si. Kei nih khan pawkhim lo cak ei ti ka na ma le. Chim duhmi cu cucu na hngalh ko ṭung. Na hngalh ko le na zulh khawh lomi cu obey le ah ka lungthin kha sasai khan um tuk cang i ka eimi ka thei ti lo. Anmah he khan ka kom tuk cang i mu ka nuam tuk le khan ka eimi ka thei ti lo. Ka ei dih can tam ti. Cu bantuk te kha mu kha limitation cu so cu ngai cu. Sinain kha bantuk ka eimi khi anmah nih cun ka thei lo tian thei i zin hi le cu cu ka ngah ve thiamthiam. Zin hi cu ngah thiamthiam. An duh an ka ti an ka ti ka thin hun lomi kha zin hi le nam le te wan timi kha ka thin hung lo. Cu ka thin hung ning lo ka nautat ning lo zin hi mu tlau le cu. Kan zizi hmu thei lo e nam le u a thei lo ei di ko le an ka ti khan mu an an ka nautat ning lo kha na le hmu tlau kho cu ke cu an ka an ka ti bo ka kan ni ko ka lawm tuk an tu pon ka ti ve cang a zalong te an tu pon ka ti kha kha zin hi zom than ko. Okay. Amah lam tete kha cu an zum ve ko. A si ahcun atu TB Joshua le Peter dirhmun ah khan obey in ma trust a rat na ti asiloah trust in dah obey a ra ti ti na ruah? Oh, khakha obey in cun trust lai tu ka zumh. Oh, obey in trust te. Zeitiah Bawipa nih Bawipa nawl ka ngai lai ka zaw lai lo. Si. Ti kho cu mu. Si. Bawipa nawl ka ngai ahcun zeihmanh zawn dam lai lo ti kho cu mu. Bawipa nih ti rul hman kha A si bak. Cuk sel law ma thi bua ti cang ca khan a obey ahcun a thi lai lo cu. Thi lo cu. Hi obey in trust lai lo cu. Atu ah hin cun ka ton rih lo caah mu ka ei ko lai. Ka ngam ko. Amen. Tu ah hin cun. Sa tek tu ka kai le kho cu ka har ngai. Ah, ka ka cu a foi lo. Ka phan lengmang ve cu. Anu te sin phan lengmang ve cu. Ka kal lengmang ve cu. Oh, sa tak. Anu te ministry ka kal lengmang ve cu. Oh. Kal lengmang ve. I an tuah lio hmuh lo in an kan chep cu ka ei ko. Oh, ka thei thiam. Mah kan tu ka cu au ko ka pei sual ko. An tuah lio hmuh ah khan cun. Atu. Chim tu mi cu sa to sa kei mi te kan tuah lio cu kei ngam. Ka si ko. Hmuh hnu lawng khan. Hmuh hnu lawng khan. Asinain trust le obey ahcun hmuh cu hau lai cu. A si kho, a si kho. Salomo. Possibility tam tuk cu mu. Hmuh lo va tuah mi cu. Cu khan process ah khan mu. Belief so pe kan ko lai cu. Event son cun a foi mi lo nan process ah khan cu mu. Be be na ei lio hmanh ah khan India pa kong India ram kong chim lai mu. American pa kha India missionary va kal. Si. Va kal i leaflet mu visa khan tampi a tuah i India ram ah khan a pek hna an ti. I America lei form kha aa put. India ram lei cu inn kip va kal hnawh i pek timi kha aa put. Tu Kawlram tu hi America form tampi lut cu. Evangelism mu thlarau tal kham timi kha mu. Ta kha America mission pa kha India ram khuate ah khan mu. Lim hla aa put inn kip kha va kal hnawh hna i how are you na dam maw India ram cu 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 lim la kha pek tiah ti. A va kal ah khan ti. Tarnu inn ah va phan. I tarnu le a fanu kha innleng an rak ṭhu ti si. An rak ṭhu i American pa cu va kal i an pawng ah va kal i ṭhutdan an pek. Ṭhutdan pek, ṭhutdan an ṭhutter ve. Ṭhutdan ṭhutdan ṭhutnak ah kan ṭhu kan tarnu pa ṭhu tarnu an fanu nih khan a nu hrik kha zoh piak ti si. Tarnu hrik kha. A hmuhmi kha a fanu nih kha ei lengmang. Laitlang lei khi A si bak cin bang cu kan nu zong khi mu an mang ko mang ko. A fanu nih ka lak eh hi hrik hi ti American pa kha a luak ti si. A teng bak ti si. Ei lo nan. Ei lo bak a teng. A si tak eh. Chung lei va ti ti si American pa kha. Oh. Cun cu ministry cu ka te lo te te kir ko an ti. Oh. Cu te cu te. Cu te cu lo ngai nan te. Kir ko an ti. Amah ca cun. A ca cun si kho lo ti si. Thaizing a kal dingmi vialte kha ka hrik ei mi. Si te. Ka thei thiam. Ka America ah khan presentation tuah ko an ti. Cu ti bang ka ton. I cannot survive. Oh. Event pakhat te bak. Si bak event pakhat te bak si. Hi kha nawl a ngai lo ti kho zong si lo. A nawl ngeih na phan lo ka ti lai cu. Oh, phan lo. Limitation. A nawl ngeih nak nih limitation phan lo. Cu tluk kum ah pe ko mi mu. Cu le cangcel a timi khi hmai cangcel na chial a hrut ko lai cu. Oh, kei zong ṭihmi ka ngei ve cu. Oh, rul ti hna ka ṭih tuk lo cu. Nain it is cu cangong timi khi na thei maw? Si ko lai. Cangong timi cu a lu le taw ai hngal lomi. Okay. Chihrian a um pawl khi ah ka ṭih kho tuk ve. Aw ṭihmi kan rak ngei cio lo mu. Ṭihmi kan ngei cio. Kha kha tu lai trust le obey khan mu. Na obey cang sia cun ka thi a thi ti bantuk tiang kha phan kho mu. Kha kha cun na tong tu na foi tuk hoi lai cu. A si bak. Kan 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 family hnu na foi tuk hoi cu mu. A si bak. Rangoon ah Rangoon ah khin Minsi kan thok ka hrawng ah khin Laitlang lei kan kan unau pawl khi tampi an ra ve. Myo kan um ṭi hna i kan pu le pawl kan unau pawl khi an fale he khin an um i cu kha lio khan zeidah khesa te cun Laitlang lei ah khin vok an zuatmi khi kinglang pek ah khan vok a ngan ti si. Oh si. Laitlang lei kinglang an pek. Sebak sebak. Cu cu myo kong ah khan cu vok an zuat i kanmah unau pawl cu i kan va leng kan va leng an fale kha kinglang khan tlaih an kut an in put ko ti vok rawl ca khan ka tih ning ca. Oh, kinglang ṭih ve te. Ti tlaih hi. Oh, fam oh fam. Oh, kinglang an hung tlaih khi. Oh, sebak. An hung bak an tlaih ko. Ka ṭih bak. Zian nan tlaih, zian nan tlaih ka ti vok rawl ca ti vok ni man bak vok pek lai ti ko. Oh. Cu Laitlang concept in khan rak kalpi te an i foih tuk zong cu. A si bak te. Oh, hmet ten mu. Si bak. Kan nih kha kan phet lio kan rak tlaih bal lo tikah khan. Oh. Kha cu ka zoh bak ka celh lo ka ṭih tuk. Ṭih tuk. Oh, khoika ram dah kan si tharthak khi tharthak khi he an lak cu an hmuak khin mu. An reu le te a hmul kha an duh tuk cu. Kei ka ṭih tak bak a pong ka zong mu tharthak kha. Atu Thailand khi Thailand khi Karen zong an i tel ko. Karen miphun tampi an i tel an ti. Thailand khi rul khi a cuh in an i cuh ve. Cucu a nun bak an tlaih ve ko. Khur an cawh i khur kip ah an lut hna an tlaih ve. Cu Africa pawl khi cu khur cawn tin tlaih kha si lo an ke khi puan an tom an tom an tom i rul kua khan an va chiah. Rul nih khan a rak cuk puan kha an ke an hnu i rul cu an ei ko. Africa rul cu rul tlaih an thiam an ke kha puan an tom an tom an va chiah i rul nih a cuk an hnuh. Tak na tactic. Tactic si ve cu. Mah le cu tulai tactic ma si strategy ma mu. Strategy ma. Ka zong na ka buaiter ti. Si si si. Oh, strategy pakhat zong si lai cu. Strategy hnu ahcun tactic zong cai hman khawh si lai cu te. Tactic in kha strategy la lai cu. Oh, si si si. A ṭha tuk. Aw, atu i trust le obey timi cawnte kha van khuhhliah kha herh ngai ti ka ruat le. Kei cu obey hi cu Bawipa le kanmah karlak ah khin hei cheu si law cun trust hi cu pakhat le pakhat pehtlaihnak le hin van cheu si law a sullam ngei maw? Ngei, ngei, ngei. Pathian lei zong ngei, kip ah ngei. I keimah i ka hei ruah sawh bia mu. Ka tonmi tlawm tuk ve ca mu. Ka obey hnu cu trust khi kaa timh ko. Ka ngah rih lo zongah. Okay. Timh bak ko. Si. Ka pandan ka chiah kho ko. Si ko. Trust nu zong cu obey ca si kho ko lai ta ka zum. Sen trust in ka thok kho lo. Obey in ka thok kho. Okay, okay. Trust kha ka thiam lo. Ke keimah thinlung zong a phan lem lo. Obey tel lo hin cun trust timi kha. A zei ruang ah ti si ahcun sorry kan lonh sual tak maw. Mah kha kha trust ka thok kho lo nak ruang te um. Si si si. A ruang cu minung cu minung lawng kan zoh ahcun trust ding cu foi a lo. A foi bak lo. Kanmah le kanmah trust man hi foi a lo. Foi lo. Oh, khat sihmanhsehlaw Bawipa kan chawk kan hna si ahcun Bawipa ruang tu ah khan trust kha a van foi deuh ngai ti ka ruah. Atu Kawlram mi tu Rangoon i kan umnak ka zohnak ah khan cun keimah he a tongmi paoh mu a tong lomi cu ka chim kho ve lo. Si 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 si. Mirang holh caan hmang lo nain mu atu ko hma ma yung mu. Timi khi yung khi trust si lai. A si la ti ka zumh. Believe cu si lo. Yes. I don't believe anyone timi cu a um lem lo. A si bak. I don't trust anyone timi kha um deuh. Kha cu um bak. Cu ruangah patu hma ma yung mu ti kawl holh hmanmi khi trust si lai te ka zumh. Then I don't believe patu hma ma yung ti mirang holh leh ran I don't believe anyone ti cu foi ti. Mirang holh thiam lo cu mu. Yung cu mu. Then I don't trust anyone ti cu tam. Mah cu atu na van chimmi Kawl na van chim cah khin ti dak tiah ka thinlung khin hong cuangmi khi a lo le cu sullam ngei maw ka van chim ta dah mu. Believe timi cu a bia a khin vum selaw trust timi cu a sining ka ti hnga maw? Oh, khi khin vum selaw. Relationship. Oh, khi khin ka thinlung ah hong cuang atu na van chim ah khin mu. Relationship ah khin trust bak sang. Oh, tahchunhnak ah I believe what you said. Oh, na chimmi ka zum. So I don't trust you. Ti ka si ko ngai ti ko lo. Mirang cu ka ti ka si ko. Si si si. I believe what you said, but I don't trust. Yes. Cucu pehtlaihnak ah khan cun trust cu a hau cang. A si bak. Covenant na mu. A si bak. Covenant cu trust building sang. Believe kha cu in, initiation mu negotiation te hna nga lai cu. First encounter mu. Si si si. First meeting ah hei ti ko si mu. Si si first meeting ah. Sinain process ah khan cun trust lo cun foi lo. Process ah belief cu kan hmang tuk ti lo cu. Oh, si bak. Si ko. Si ko belief kan hmang ti lo. Si. Event ah cun belief cu tampi kan hmang kho ko nai mu. Cu khamnak thangthang khan belief cu kan hmang kho cu. San process ah hmang kho ti lo. Trust bak hau cang. Si bak si bak. Oh. Si ko cu te atu zong hi nu le va karlak zong ah pa le fa trust tlawm bak ko te. Si tlawm. Oh. Ani kha event deuh nan kal cang ca kha cu. Oh. A tha bak lai ti bo so cu nga lo te. A si bak. Oh, trust building ah hin cun process a herh hrimhrim ti ka ruah. Si bak. Event tu hin cun belief hi foi ding ka ruah. Si si si. Ti. Ti si do si. Oh. A lang kho do si. Si si. Minung lei mu. Si. Vun ton hnu ah. Si. A foi kho ka ti ko. A si bak. A ruah ruah cun thei ve hlah. Si bak si bak. Mi tampi cu a ruah an ruah lai. I ka zon te khan mu. Tu lio i mi tampi nan chimmi cu siapa zeiruang ah dah thawngṭha na chimmi khi thawngṭha ka chim ti lo in teti ka khan na ti tiah an ka hal. Hi ke nih tete ka khanmi cu ka tonmi ka chimmi kha tete ka khan ka ti. Hi thawngṭha chim timi cu an theihmi an chimmi kha. Hi theihmi chim le tonmi tete khan cu a dang maw tiah ka le tonmi chim cu trust trust building kal. Theihmi hngalh cu believe in kal. Cu a si kho. I theihmi chim kha trust nih a theihmi a chim kho lo. Believe lo lawng in. Sinain tete khan cu trust lo na khang kho lo. Khang kho fawn lo. Cucu a dik tuk ka ti. Cuang kei kha tete ka khan ka ti lengmang mi. Cu sullam ngei. Dusa ding ka cawm le cu mu. Sullam ngei. San lio ah ministry ka rak thok ka hrawng le tek tung kal lio hrawng cu preaching tete khi ka rak ngei ve mu. University ah preaching ka rak ngei. Kha kha ka tonmi chim lo cauk ka relmi ka chim. Midang kong ka chim. Billy Graham nih a chim ti bantuk mu. Billy Graham nih a ton midang an tonmi kha ka chim. Sile atu cu Baibal ka zaangfai keimah tonmi kha trust building ka chim cang. Ka theithiam. Nan ka mah kha i thoknak ah cun a hau ve ko hnga lo maw? Oh, i thok ah cu ya tonmi a tlawm caah maw? Ton kham za tete khan in zong ve lo cu. Sabak sabak sabak. Kha cun a process te kha mu. Si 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 process. Amah belte amah belte atu bantuk i aw kha kha zawn te ah khan te nun nun a cawng mi le cawng lomi karlak ah khan tampi ai thlau lai cu te. Kawl holh nih kan chim ta lai maw? Kan chim ta. Mirang holh cu ka khan cu mirang lei khan kha kha reng na ka um ca mu. Kawlram lei kan pa len chim ahcun tunai khuapi ti bantuk na chim chim ta khan mu. Su tu piu. Su tu piu. An ti. Su tu piu timi cu su timi cu su sang. Hi Baibal ca kan relmi hi susang. Cule thawngṭha kan ngaimi khi susang. Cule mi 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 sinah kan cawnmi kha susang. Su kala mu. Su hnu kan tu timi cu thawngṭha kan ngaimi kha kan tu kan khu. Baibal ca kan relmi kha tu kan khu. Cauk kan relmi kha tu kan khu. Sinain kan vun khu hnu ah kan vun pemh tikah cun ti piu su kala tati kan khan cang. Piu su kha. Piu timi cu kanmah nih khan kan thok ve cang. Hi kanmah kan thok ting lawng ralṭhatnak taktak a ra. Su sang kala le tu tu kala khan ralṭhatnak a ngai kha a tlawm. Cun trust cu ika hi piu su kala phan hnu a lang tuk. Tete khan han trust a lang tuk. Hi su sang kala kan trust a lang tuk lo. Cu le tu kala zong kha a lang tuk lo. Hi tu kala kha dependency codependency tampi um kho. I kan dependency mu cule dependency independent interdependent ti si interdependent cu tu piu kala cu piu kala cu sang kanmah trust kan bil kho cang tete khan ngam cang mi vialte kha kan cohlang kho cang. Okay. Sinain independent le dependency timi hmikhu kala le lula kala khan hmikhu kala in interdependent a kal kho lomi cu kha ko independent kha an pemh ti lo caah interdependent bik khi codependent an hman. Mi cohlan kho timi kha mah nih cohlan pehmi cohlan si lo midang cohlan mi cohlan ve kha codependent ti. Oh, si si si. Codependent cu midang cohlan mi cohlan sawh ve khi. Ka thei thiam. Ka thei thiam. Mah nih pehmi cohlan khi si lo. Ka thei thiam. Tu lio ah codependent cu midang cohlan le cohlan mi vialte kha codependent sa. Kha cu codependent cu sal si ti si. Sal. Sal si. Kha kha tu kan timi innka pakhat ah hung te lo. Hun piak tun ne lo. Aman in hun lo ahcun. Interdependent kha mah te hun mi lawng te. Atu ah khimot se cu mu nangmah na hun mi lawng te sang lai. Midang nih hun piak hau ti lo. Ka ti khan. Ka thei thiam. Kha kha tu bia bia interdependent si ding ah khan bia nangmah nih khan interdependent si ding ah khan khimot in khan khimot mi hna kha interdependent a si duhmi kha anmah tein hun ve na ti ahcun hun thluahmah ko lai cu. Min dang lawng mun ko lai cu. Kha kha nangmah he nan khat ko na minung si ko. As long as you trust na minung si ko. Ka thei thiam. Sinain kan cu control umnak poah ah khan kan duh ahcun control kha cu chah hau cang. Leadership in control cu chah hau cang. Management lawng khan kimot chung lawng kha control a har ahcun si. Kimot chung si lo leadership ahcun control hau ti lo. Ka thei thiam. Empower. Asia te kha manage le vei kha leadership kha a kalṭi ko hnga lo maw? Kalṭi eh. Sinain I lonh lo ding ti ma si hnga? I lonh lo si leadership cu zalonnak a pek cu. Yes. Management cu zalonnak a pek kho lo cu. Control hau cu. The control lo ahcun damage kha. Sabak. Mah nih responsibility lak sang ca khan. Sabak. Damage damage kha safety lang do lengmang hau cu. Safety first mu. Management ahcun safety first. Mah mah khan te a fiang deuh tein kha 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 chim duhmi cu hmunkhat te hmunkhat te ka ti tikah organization pakhat te ko si. Organization pakhat ah khan kha manage le kha leadership kha zeitindah kan kalpi lai chim duhmi cu atu zan kan chimmi over manage mu underled timi ka te asilole overled le under manage timi ah khan kan phanh sual nak hnga lo. Si oh tu kha phanh sual nak hnga lo si lon mu kan phan dih. Kan phan dih ko. Phan dih ca khan zeitindah kan phan dih mi kha kan balance lai timi lawng khom cang. Oh kan balance lai ma kha make sense si la sullam ngei deuh. Kan phan dih. Okay. Kan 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 vai vuan dih ko. Caka cun vai vuan dih ko. Kan zate kan vai vuan dih ko. Minimize mu. Oh, minimize le tu hau hnga le. Asini te asini te ma khan success timi a khen te. Amah le level mu um ko hnga asiloah under manage i overlaid tu hin ma success um deuh hnga ti khin te a kal kho maw? Success cu management lawng um kho. Leadership leadership um kho lo. Okay. Leadership ahcun transform ahcun mu success um kho ti lo. Oh, atu success ti lamang mi hi management lawng ti ai pe te. Management lawng. Cu zong cu sullam ngei. Okay. Theory lawng lawng kan success kho. Minung ahcun develop ti si success um ti lo. Oh. Develop cu mu event a si kho lo i process. Tahchunhnak ah atu zong hin te. Atu Donald Trump Donald Trump hi America president cu cuahmah si ko te. Ka khan success event ah si lai. Event ah. Eh event ah. Sinain process ah um lai lo. Okay. Atu ah puai ah khan event ah mu a tei ahcun success ko cu event. Ah, okay, okay. Event lawng um ko. Yes, yes, yes. Sullam ngei. Si, si, Oh, success event a ti. Event ah. Asia te kha event kha te. Victory te hna success te hna mu. Oh, asia te cu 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 event an van ti ko na khan management lawng an van ti than tikah zeitindah cucu management le event cu ka van pe ten si la. Bia kha cu event cu mu one time one time time in a kal i process cu president si ta hi hi president president si Hakha nih cun success ti lai success ti lai a tuan mi ah khan cun an thuat thlop a cang lai cu success thi deng mang lai ve ko lai cu a tur ve ko lai cu cu a ngah hlan zong khan thi deng mang me soi ko lai cu process cu thi deng mang me soi mi kha success lai lo. Zuko pui lawng success event pakhat lawng. Cu sin hnu kan tuan chung vialte kha success ve lai lo. An thuat an thuat thuat lai an dong tiang thuat ko lai. Asia nih hin ni Biden a kan uk ding ah hin manage ma tuah leadership sa tuah tiah kha pe ani cu leadership cu manage lai lo. Um lo te. Ram ram chungah mi pawl han manage lai cu. Amah zong tel khomi to ko. Ani cu management ca te lo. Sama. Hi tluk hi tluk tumra cu management ca te lo. Minang nin lang lai. Atu okay. Bia mu. Leadership to ko lai na leadership quality tu ba nga ko. Management cu ho ti pawl an ti sa mu kut tang i vun ci pawl khi volunteer pawl hna pawl le court te hna pawl Ka chim duhmi cu a kut tang minung kha manage a tuah hna lai maw? Tuah kho lai lo. Oh. A tuah ahcun amah kha thong te lo. Tamara in dom hana khin manage tuan um lai. Amah kha cu idea cu ngei kho nain. Manage a tuahmi a lawng ngainak cu tahchunhnak atu Homeland Security pa hi ti amah nih a manage le amah idea Biden lawng te kal tik ah khin control ti a control ti a control ti ruah cu zeiruang ah ti ahcun immigration he pehtlai in ti ka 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 hi chim duhmi cu ka ka US politic kha ka ka kal duhmi si lo sihmanhsehlaw manage timi a sullam kha ka duh caah khan a si ti ka formal in a manage moral ma manage timi kha moral cu manage cu ngah ngah tuk lo. Okay. Formal belte cu na ngah kho. I see. Te rian rian kha amah manage lai a duh lo cun phiuk lai cu. Phiuk nak nawl ngei ahcun mu. Cun nei ko. Cun moral cun phiuk kho si lo. Moral cun phiuk kho si lo. Ka thei thiam. Moral ah ho hmanh le ho hmanh ka cu i phiuk kho um lo. Position tu ah khan si lai. Position tu ah. Management lei ah. Tu ke hi Kawlram ah ka um si ko di. Aho hmanh ka phiuk kho lo. A si bak. Phiuk kho lo nak um ko. Yes. Phiuk kho nak pakhat hmanh um lo. Ka thei thiam. Sa position ka va phan belte Yes, position sim phiuk kho si. Ka manage le ta. Formula mu. Formula. Atu cu formula khan si kho. Control cu si kho. Okay. Si. Atu kan van chimmi kha nan van tlaih khawh ka zum ko. Ya ti cun kha manage le vei kha a biapit tuk caah khan mu leadership zong kha zeicah ti cun kan fale he kan manage tuk tawn hna caah khan te relationship zong kha rawk ngaingai. Atu Bawipa Pathian lei ngan chim ta lai mu. Bawipa Pathian le Bawipa Jesuh mu. Cu Bawipa Jesuh cu vancung pennak siangpahrang si mu. Sabak. Minung kha manage lo. Freedom a pek. A si bak. Exactly si bak. Thilri cu manage dih ko cu. Yes. Rili tiang ah manage dih ko cu. Rili kha cung ah kai hlah te kai bak ko. Cu bia cu. Kai bak ko. Yes. Bawipa rili kha Bawipa Jesuh nih Bawipa Jesuh nih minung a manage lo. Bawipa Pathian nih thilri vialte manage. Manage. Minung kha cu lead lead freedom pek ko. Freedom pek bak. Lead cun freedom pek bak. Pek bak. Curuangah freedom pek ca nawl ngai lomi cu thi thluahmah ko lai. Man an pek ko lai. Responsibility nawl ngaimi cu tutan cu thluahmah responsibility ko kha responsibility mah te thim si ko. A si dia te kha vaya ngakchia ruah khan i ruah pa ko si lo ti ta ti cun vaya pritat pawl kha te a kan ngaimi kha kan i cawh tung ca khan te mi cheukhat cu kan van lawng a cang la zeicahtiah fale rawh kha kan siang bak hna lo i mu na be te event le process zong nih bia chim te la ko lai te ṭhiam ṭhiam in asinain atu na van chimmi zawn te kha oh nawl ngai lo rawk ko lai teh timi khan phan si nawl a ngaih lo si te cun atu nu le pa nih phan mi cu a va rawh ding mi kha phan bak cu si atu hi khan nu le pa kha event lawng ruah ca khan process an ruat ti lo very good process ah cun mu voi khat in rawh ti um lo dusa te rawh lawng Oh cu zong cu sullam ngei cu kha. Oh kha voi khat te rawh um lo dusa tein rawh si. Make sense. Sullam ngei process si. Kuak a zumi zong khi voi khat in kuak tama cung lai lo. Kuak fung thong khat fung thong khat zuk no kuak tama si lai. Lai hol sun zu tama zong khi voi khat zu din zu tama cang lai lo. Lang thong khat din. Process in rawh si. Disobedience kha mu process ki ba khat um. Process ki ba um. Curuangah khan fale zong host zong leadership zong mu disobey simi kha a hme tin an thok. Sabak. Kha a hme tin thok nak khan dil dil to ta ko cu. Responsibility pek thlam ko cu. Okay. Cu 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 a biapi tuk. Dil to hau. Responsibility pek thlam hau. Responsibility pek hau. Okay. Liam pek lengmang lo in mu. Liam pek lengmang lo an ma kha. Liam kho le mo timi kha sui lengmang hau. Sui lengmang hau. Ah, okay. Na liam kho lai maw? A bia bia America na khan America hi cu hi leadership lei khan hmual a ngei men tam tuk i Kansas sa mas ta Kansas si rua Kansas ah khan kanmah Laimi pa kha Mirang pa he rian ṭuan ṭi. Mirang pa he rian ṭuan ṭi. Anu cu Laimi pa ka chimmi cu ka pa Mirang pawl hi khuaruahhar an si tiah a ti. Zeitin dah khuaruahhar an si tiah a pa nih fapa kha tangka a cawi i a chamter e a ti. Oh, American si ko cu te. Oh, a chamter e a ti. Cutin a chamter in na hmuh ning si tiah ka hal i a fapa kha nawl a ngai lo ti kha thei lo. Oh. A pa nawl a ngai lo ti thei lo i nawl a ngai lo ruangah khan motor kha a rawk. Oh. Rian ṭuan ding kha mu. Motor ka rawk tikah khan ti kha sin ka pa Laimi cu siseh va cei ko an kan ti lai ti. A pa cu silo ti va cei ko ti a ra i a motor rawknak kong kha a sui nui ti. Na motor ti rawk rawk ti na rawk ti a sui nui ti. An i sui nui can tam tuk an lak ti khate hna cam lak kha a sullam lo mi si ti. Chok piak ko seh ti ko mi cu ti. An i sui nui ni sui nui cun a pa le ma kha an sui fapa kha na remh kho lai maw tiah a hal ti. Fapa nih ka remh kho ko lai tiah a ti. Tangka na ngei maw? Tiah ti ka ngei lo. A si ah tangka na ngei lo ah na remh lai tiah ti. Leiba ka lak lai ka remh lai. Khoi leiba na lak lai caw sin ka lak lai. Aw si caw sin na lak ah zeitin na lak tiah a card mu credit ka tuah lai ti. Ya pa nih na credit na pe kho lai maw ti. Ka pek te ko lai. Pek te ko lai ka ngah ti lo tiah pa nih. Te ko lai lo ka pek lai na ti lai. Responsibility ka mu. I ka pek te ko lai na ti ahcun na leiba kha a tam chin lengmang lai i na control kho te lo. Leiba cu freedom a ngei lo, choice a ngei lo, amah te kal ko lai. Na kham kho lai lo. Cu lawng ah khan kham khomi kha tuah law ti a ti. Zei si nangmah kha i kham. Credit lak lo in. I se credit lak lo ti ka tuah lai tiah fal le pa nih khan keimah nih kan liam peng lai i a miak kan lai lo. I khakha na ka pek kho lai maw ti. Kan pek khawh tuk ti siah ca kan tial lai. Ca an tial. Laimi tu si lo kan huam Ca kan tial e ti pa he ca an tial i khakha muro kha remnak pa na pek i pa nih khan a tham. Khakha pa nih khan a cham zong kha a cham ca phat pa kha rak leng i rawl an ei ti a cham ter lengmang. Tlawm tete. A cawh lebang. A. cawh si lon cham kho ma cham kho timi kha a rak leh lo kha Laimi nih thei lo. Ka thei thiam. Leiba rak hal lengmang te ruah. A pa nih sila cham kho ma cham kho timi khan a ra lengmang ruah a rak ei pi lengmang. I a cham kho lo mah a cham dih ko ti. Kha kha a pa nih cun a fapa kha mu responsibility kha a cawnpiak. I kan hi Laimi cun mak tuk. Herh lomi tuah. Herh lomi tuah. Cok piak ko san di ko ma si dah. Phaisa nei ko si te mu. Cok piak ko san di ko. Cucu pakhat. Cu hnu ah Washington DC, Washington State ah khan mu ka nu ka nu na nu i a pa le chung khan mu i ka pu khi pa kha si tangka ngei inn a cawk ka pek dih lai ti a naupa sibawi pa cu million a si million a pa nih pe dih hlah law ti zei ruangah tiah ti a ban cawk ko law tlawmte tlawmte pe ko law ti zei ruang responsibility kha pem ding ah Yes. Tangka ngei in thil cawk sawsawh si lo na fale nih khan a cawk kho ko a ti kho ko nan ti lai i an daithlang lai. Cu ruangah responsibility na fale pem ding ah man tete in pe ko la ti an ti. Hi fale nih khan pekmi kha hmuh lengmang khan duh. Responsibility kha mu. Kan i cu hmuh ton lengmang timi kha silon voikhat in fuh Kan huam fawn lo cu. Kan huam fawn lo. Kha event nih kan dawi nak mu process kan dawi lo caah. Hi zuang khan lai kha fale kan dawt tukmi kha kan dawt tukmi kha responsibility kha process tin lakter khawh ahcun hme hme tete in mu lakter khawh ahcun za foi kho cu mu. Caan lak lio ah na lak kho lak kho lo timi te kha theihpiak khawh ahcun. Cutin si loin cawkpiak colh lengmang ah khan cun anih kha responsibility thei dih an tlawm deuh lai. Hi cun tunai i Bawipa Pathian nih minung hi a control lo. Hi cu ruangah tu ah kan fale khi control loin freedom pek ding ka ti sia me a tong a te timi Sebak sebak sebak. Tong seh ka ti. Kang lai lo maw ti kang seh ka ti. Zian a kang dor lo ti a hme te si lai tampi si lai lo. Na inn chungah phiang na tong lio ahcun sizung kai pi hau lai lo. Sebak. E tin ti dong khan e na tong lai maw tiah ti u law tha pe u. E na tong lai maw e tha tuk tha tuk a tong cang kan a tong cang kan a kut kha he me a khang lai lo. Me a khang lai kha ra ke cia ba ong ti lai lo. Ama te phiu ti ko lai. Da chung le bawipa na chep mi cang. Sebak. Conscience kha mu. Yes, conscience conscience. Cu conscience phiu ti lai cu thaizing kha tong lo ti u law. Dubak ti lo. Conscience ne du ti lo. Dubak lo. A kut ne du long ah khan hi ne du ti lo. Sebak sebak. Hi hi kha freedom a ngeimi cu si. Power ngei cu si. Cu conscience conscience ah khan power ngan tuk. Kha kha minung nih kan control. Kha conscience power kan control mi kha a thin hun thin toi mi cu. Ka tong la ti kan phoi pe ka tong da thin hung tong ti kha kha nifatin te tong mi kha kan kham long le conscience kha he kan control mi kha rebellious ah cang ti si. Rebellious ah cang cang. Rebellious ah cang cang. Freedom pek ti lo. Cun cun a hme te kan khun pi i va console hna kha mu na console ti lo o zei da si tin hal ding. Kan i cun bek tuah hlah kan ti lo maw tuah kha chingchang ma kan hman. Anih cun amah conscience nih manage khawh kong mi kha conscience manage kha ruat piak ti lo chingchang ma kan hman. Okay, asi cun tahchunhnak an tuah hin kan fale thiam tuah sual te. An tuah sual nih hin Laimi kan kal ning. Si si si. Heh kan sik hna. Le kan liam piak hna. Oh, kha kha conscience kha conscience kha mu tam tuk ka thuah piak cang. Ka thuah piak cang. So ani nih kha a ka liam piak lai tiah an ruah mi zong kha conscience a rawk cang. Very good. A ka liam piak lengmang ko lai tiah an ruah mi zong kha responsibility kha Responsibility lo. Codependent zong phan kho. Codependent. Atu Laimi Khrihfabu America Laimi Khrihfabu hi codependent tam bik hmang si. Pastor kha an depend. Khrihfa upa an depend. Cu Khrihfabu chimmi kha e ti ko, dai ko timi kha codependency si. Pa pa khat te man tung to peng hmanh an nei lo. Kha tungton nak nawl kha an nei lo. Oh, mah kha zawn ti ah khan te nawl ngeih timi zong kha vei vei sual to te cawh sual foi te te. Oh, nawl ngai timi cu tabo tu cang mi kha ngai hau cu. Okay, okay. Tabo tu cang mi kha nawl kha ngai hau cu. Tabo tu lo mi ngai hau lo cu. Okay. Atu cu cu ruah ding cu. Cu ruangah cu pe vei Atu ah covenant te hna hi Abraham le Bawipa covenant te hna hi tabo tu mi su. Abraham kha Bawipa nih hramhram in a ngaiter mi si lo cu. Oh, okay. Covenant timi cu. Okay. Abraham Bawipa covenant tuahmi khi Bawipa nih hramhram in a tuah lo cu. Kum 38 bak a thimter cu. Okay. Curuangah A si nih oh sorry. Tabo tungi chet timi kha law ti bantuk mu law tu agreement ti pawl kha nawl ngai hau cu. Cuti si lo i fialmi paoh ngai timi cu control sang cu. Oh, amah lei kap cu control sa lai nan ti. Oh, atu cu Kanmah lei kap. Bia tulio Khrihfa pawl hi mu America Khrihfa zong Kawlram Khrihfa zong bylaw kan nei cu. Kan nei oh. Bylaw kha cu law sang ca nawl ngai bak hau. Okay. Sinain bylaw si lo pastor nih cucu kan tuah lai ti kha cu law si ti lo cu control sang cu fial cu hnek chih sang cu. Okay. Khan cucu tuah ding ah bylaw ah khan lungthin cang caah kan thil cang caah agreement kan ngei cang caah meeting ah agreement an teimi kha cu agreement sang ca khan mu decrees te hna kha cu co nawl ngai hau ko sinain sullam ngei tuk ma cucu kan tuah lai cu ngah ti lo cu. I cucu kan tuah lai tiah khan cun cucu tuah ding ah nan lungtling maw ti kha hal hmasa zong cu. Tahchunhnak ah Baibal caah kan hmuhmi cu an uktu va ngai u mu uktu ṭha in si pek uktu ṭhalo si pek ah an nawl va ngai u timi bia cu mu. Thluachuah pek hmanh ah khin mu thluachuah pek hmanh ah khin nawl a ngaimi le ngai lomi thluachuah kha a khat lo. Atu ah Jacob nih a fale thluachuah pekmi ah khan mu Jacob fale pahnih thluachuah pekmi pakhat hnu pakhat a pek. Hmasa bik a fapa upa pekmi khi thluachuah pekmi khi thluachuah pek ko nain na pa ihkhun na thurter caah a ti mu. Fapa upa na si min a la kho lo ti. Fapa upa min pe bak lo. Cun kha upa bik a dih hnu khan pahnihnak le pathumnak kha zei a ti anmah duh ning in minung thah an hman caah a pa nawl a pa kha minung ka that lai tiah an nawl lo. Ka pa kha minung ka that lai minung ka vel lai ral ka daw lai an ti lo. An thinhun tuk minung that an hman caah ti. Thluachuah pe hna lo. Cucu pa le he lungtlin a thahmi si phun dang si kho cu mu. Cucu anmah duh ning an thinhun tuk minung an thah caah ti. Thluachuah pe hna lo. Pakhat pahnih pathum dah pali na Judah cu ti nawl a ngai caah na kalnak bia hriamnam na putmi kha hmual a ngei lai ti hmual hriamnam pakhat kha hmual a ngei lai ti cu thah hlah ti lo cu. Ka ruang ngai mi cu ma kha Judah thluachuah pek ning kha ai dang ngai le ti. Nawl ngai ruangah mu. Nawl ngai ruangah ti la ti. Nawl ngai la hriamnam tiang khan ṭhawnnak ngei. Nawl ngai nak cu lang tuk lo nan ti. Cucu process cu kan a pa nih hmuh dih cangmi cu la. A si bak. A pa nih hmuh dih cangmi kan nih cu kan hmuh ti lo. A si bak si bak te. Cu chung pei thluachuah pek kam cu te. Cu pa le nih cun fale cu hmuh dih si cang te. A si bak si bak. A hmuh dih a hmuh dih mi chung khan. Oh, cu zong cun na van chimmi ah kan Bible ca cun thil kha ai ṭial dih ve lo mu kha vialte kha te. Kha te kha ṭial dih seh cu kan i nuam tuk hnga. Lila ding kan nei tuk hnga mu. A si bak. Cu ruang te Pathian bia si lo man ka ti lo mi khi. A toi kho chung toi an ṭial. A toi kho chung. Cucu 100% ka zum a toi kho chung toi. Toi kho chung toi an ṭial mi si. Oh. A fiang tukmi cu Genesis lebang cu a toi kho chung toi cu an ṭial cu. Cucu Jacob le fale pahnih thluachuah pekmi kha chapter pakhat te lawng si. Oh, mah kha si cu. Oh. Chapter pakhat te lawng. Verse pakhat te lawng, pakhat te lawng, pakhat te lawng. Mah fa thluachuah pekmi verse pakhat te lawng cu ahodah diriam kho hnga? Si e, si e. A rak hmuh tuk cang ca khan. Cu pinah an fale dang kong vialte si lo cu. Cucu Joseph kong cu man thur cu mu. Bia Reuben. Na pa ihkhun na chuh caah fapa upa na si kho lai lo. Si. Cun Iskhar le mavei Iskhar le Natali kha mu minung thah an hman caah an thinhun pawl minung thah an hman caah thluachuah ka pe lo ti bak si ko. Amah le pek lo cun an co lai lo ti bak si ko. Amah pekmi kha si lo an co lai lo. Co lai lo ti bak si ko. A si ahcun atu kan bia kha van kir usila kan fale kha thil an tuah sual tikah a sik loin zei ka ti la fiannak in te responsibility cawnpiak ding. Si. Khi hmanh ah khin mu keimah ka hmuhmi pakhat um. Cucu mi tampi nih an hmuh ko lai nain zei an rel lomi si kho. Nu le pa i theitlai fale nih an ei timi khi. Khikhi fale panga hei ngei usih law khakha tu bantuk khan Bawipa Jesuh nih Bawipa Pathian nih zalonnak a pek ning te khan hei pe kho usih law mu a petu pa nu le pa lila kha nawl an rak ngai lomi kha fale cungah tlun cang caah khan. khakha a ngai hoi lai lo i kha ngai lomi kha zalonnak a pek lai i nawlngai le thluachuah co ti lo caah kha pa sinah khan a nawlngaih lo kha vai vai fon ti lai. Nawlngaih a thim ruangah khan. Nawlngaih a thim lo caah khan nawlngaih a thim lo lio te ah khan nu le pa nawlngaih lo thluachuah kha kha nawlngaih lo mi pa sinah vai fon lai. A pah kho ti lo. Pah kho ti lo. Cu nawlngai mi pa nih khan le nawl a vun ngaih lio te khan nu le pa nawl rak ngai ni te kha a vai fun ve lai i a co lai a kir lu ti lo. Cu ruangah unau hmanh ah khan mu. Sabak. Ei dang lamang mi kha. An dang lai. An dang lai. Cuti si foinak cun nawl a ngai lomi fale nih nu le pa nawl ngeih lonak kha a vai fonh chih. A vai fonh chih. An va co hei ti ko si ve. Si si an fonh chih. Cun nawl a ngaimi nih khan nu le pa nawl ngeihnak chuak kha va co ve ti ko si. Chim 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 duhmi cu a pa kha zu a din lai. Ka thei thiam. Zu palang kha thup lai. Nawl ngai lomi pa nih kha va hmuh lai a din ve ko lai cu. A chap ko cu a pa zu palang kha din ve ko. Si bak si bak. Cule a pa kha nawl a ngai tuk lai Bible cauk ah chiah lai. A thup lai. Nawl ngai mi pa nih khan Bible cauk kha va Si bak. A pek khomi cu keimah ka ton bak si cu kan innchungkhar ah ka ton bak. Cule kan pa atu Reverend Dr. He Kyo nih khin kha kha chim. Ka theih bal. Amah unau mang khin nawl a ngaimi nih an cawngmi khi amah a cawngmi khi kha chim. Si tak. Cu ani an chim hna cu khi a thuk tuk. A nu he amah he fingri le thla kan cam i rawl ei awkah thla an cam ni fingri rawl ah bak lo ti. Rawl ah bak lo mi kha kan cam ko ti. Catlung nawl ngai mi cu. Oh, har ngai cu kha. A la lo mi bak thei ko nu nawl ngai kha nawl ngai kha a thuk ngai mi nawl ngai nak si. Si a thuk tak. A thuk tak. Ka ti ka ruah. Ya ti cun ra lengmang selo ti ti. An cam cang ra selo cu. No e foi ngai la cu. A la bak mi kha kan le kan campi ka cam lengmang ko ti. A u le pawl cu a ra lo an ti bak ko ti. A si bak. No yan thla zot ko ti. Cu cu ni hin ni a thluachuah cong mi hi kan a hung kan dor kho lo cu. Amen. Zeitiah kha ka i rak nawl ngaihnak kha. Amen. Amen. Nu le pa nu nu sin nawl ngaih mi kha Yes. kan doi kho lo cu. Yes, yes, yes. Phian an doi cu a doi le kan doi le no ka si pa le event cu kan doi kho le kan chim sia cun kan zum ning in Bawipa na rian ṭuan lo tikah event ahcun te event zawn te ah khan a ṭuan lo tikah nawl ngaih ka thau fai tuk te. Si fai tuk. E fir ni la kan kan ni thla kan campi kan zate in fing kan kan chia di kan cam i thaizing ah fing la kan chia kan chia kan cam than ti voi voi kan cam hnu cun ka u le pawl cu an ra ti lo ti lo ra hlei lo rawl ral mi kan campi ti si. Cuka cun te cuka cun te Bawipa nih kan zumhnak ma hneksak hnga hneksak ti khun Bawipa len cu ka thei lo na amah le cu nawl ngai bak ti cu ka thei ka thei bak lo. Asia nangmah ton mi ate cuka zawn te kei zong Bawipa len cu ka thei lo nain mu Bawipa len kan pek dih ko lai cu sinan a lan min la lo cu nawl ngai min lak thlam ko lai cu. Okay. Lak thlam Okay. A tha tuk. Kha a si ahcun Bawipa nih a kan zaangfah i thiangthar na kan umpi caah khan nguan zong kan van hngal ti lo i atu hi suimilam 2 le minute 8 kan van kal cang aw. Ka thei man lo. Bawipa ṭha tuk, Bawipa ṭha tuk, Bawipa zaangfah tak te si. Le hika a kan ngaimi zong nan cim lai ti ka zum lem lo. Zeicahtiah tuzaan ah Bawipa nih a kan zaangfahmi hi aho paoh nih kan herh ti khin ka ruat i keimah nih cun te keimah lebang nih cun ka herh lo mi lawng te kan rak si. Le tuzaan hi a hlei in thluachuah ka van co khun ve. Le Pathian min ka thangṭhat i ka pa le cung zongah kai lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan duh rih. I Bawipa nih kan zaangfah hram selaw a ra laimi June thla ni hra zan khi ni hra zan khi hi bantukin thawk ṭhan ding in timhtuahnak cu um i thla tu rak cam cio hna usih law ka nu le ka pa zong an kalnak kip ah Bawipa tu nih ṭhawnnak damnak zaangfah hna selaw hika hmun te ah dam lawm tein kan phan ṭhan i hi bantukin Bawipa Jesuh nih ka pa le ka nu hmang zong in thluachuah thar te pennak chungah nawlngaih nun in kan co dingmi thluachuah tampi zong kha kan hrawmh ṭhan te selaw timi kha Bawipa sinah kan van chim duh fawn. Cun thlacamnak zong in kan umnak kip ah thla zong rak cam cio piak cio usih. Na Bawipa nih a sunparnak caah ka pa zong hmang chin selaw Lai miphun lawng silong vawlei pumpi caah hmual a ngeimi Bawipa sunparnak caah si chin ko seh timi zong kha a van langhter ka duhmi si. Cun caan a kan pemi nan zate cung zongah lunglawmnak chim cawk lo kan ngei. Zeicahtiah tutan i ka Bawipa nih ka pa hmang a chimmi vialte hi a ngaitu ca a hmual a ngeimi si ding zong kha Pathian timhtuahmi si caah khan cu in rak i tel ve mi hrimhrim zong kha thluachuah na hmu cang ee timi kha van langhter chih ka duhmi si. Si ahcun ka pa nih amah a serem ning in te bawi hruai ning in te bia zong van kan ca lo te tutan sining kong ah hin cun thluachuah zong van kan pe law mah ka te khin kan van donghter ta la tutan biaruahnak hi cu ti te kha ka van chim ta duh. Atutan Bawipa nih kan zaangfah i khimawt ah a kan phanter. Covid hnu i Kawlram kan va tlun hnu ah hin kum li a phan dengmang cang i atu hi Covid kan va tlun silon Covid nih kan rak kai tete kan rak khanmi cu kum li bak a phan bak ko. I kan thlathum thlathum un kan tonmi kha thlanga hrawng an um i kan va tlun tu i thlanga hrawng a bau kho men i tu kan rak phan ṭhan i tutan kan dotmi hi visa single lawng kan ngah caah khan multiple kan ngah lo caah khan kan ra ṭhan dingmi kha a lang rih lo. Kawlram ah va kir i Kawlram ah visa kan sok khawh lo le Malaysia maw va sok ṭhan hnga. Tukum ah hin Malaysia hi voi thum kal ding kan nei. I Malaysia voi thum kal ding kan nei caah kan kal tin te visa kan sok lai i a rak kan ra kho ko a si khomi si. Cun Japan kal ding zong kan nei Japan zong a sok kho si ko lai kan ra kho ko. Cuti cun si. Canada zong va, va, va kal ding kan nei. I cu bantuk tete ah khan Bawipa nih lam a kan on khawh caah khan atutan khimot i tu i ka rak phan i bia kan i ruahmi hi ka rak ruah balmi a si lo. Ka rak ruah balmi a si lo. Cule atu bantuk in Bawipa nih lam a kan hruai lai ti ka rak hmu kho lo. Ka rak hmu kho lo. Kannih cu kum li a lo cang caah khan Bawipa nih a kan zaangfah ti kan ra i tutan kan rat hi kum li hnu kan rat hi zeidah aa thlau ti ka hmuh si ahcun Thonghnih le kum 20 hlan kan rat lio i kan hmuh khawh lomi tampi kha tutan ah kan hmuh khawhmi tampi kan van hmuh. Keimah zong kaa thleng taktak. Thluachuah ka co taktak. Cule San Francisco kan phanh bak ah khin kum dang kan ratmi he aa khat lomi tam tuk ka tawn. Ka Chin lei hawikom tampi kan tawn. Kan tawn. Cu hei hna cu ka ruah bal lomi lawngte khi si. Cun ka ya lei hawikom tampi zong kan tawn, ka lei hawikom tampi zong kan tawn. Cu hnu ah Lai lei mi cu kan rak ton ciami tampi zong kan ton ko i cu dan ka hmun kan rak phanh tik zong ah khan kum li chung i chemo di bia kan rak i ruah mi te hna tu tiang an nung rih timi kha ka vun theih ṭhan. Cu zong cu kan co tuk. I atu cu thaizing kha Bawipa kan zaangfah cun nichuah lei ah kan kan i thawn lai i kan va kal lai Washington DC lei kan va kal lai i passport kha a dong cang caah passport thar zong kan tuah ta lai i kan tuah hnu kan kir lei ah atu Director pa chim bantuk te khan mu kan rak phan ṭhan kho ko. Cule kan va kir hnu kan ra ṭhan kho ko i atu bantuk tein lam a kan on lengmang ko si ahcun tete kan khan lengmang ko lai timi te kha Bawipa min ka vun chim thluachuah nan cung tlung ko seh. Amen. Kei lawm tuk hringhran kha si ahcun nan umnak cio in Bawipa nawl ngai hna usih law Bawipa nih a nawl ngaimi zaangfah hna mi chungah khan kannih zong ka tel cio hna si ti kha van langhter ka duh nan za te.